Үүммүт үтүө сарсыарданан аламай күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр саҥа күнү кытта тэҥҥэ уһуктар биһиги баар-суох эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ саҥа күнүнэн диэн илдьиппитин этэбит. Кэлин саҕахтан үрүҥ күммүт сырдык сардаҥалара сирбит ньуурун сылытаннар саҥа үүммүт күнү уруйдуу айхаллыы көрсөллөр. Бу кэлбит күн бука урабытыгар үөрүүнү-көтүүнү, үтүөнү түстээтин, аламай күн сылымынан уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Айта Константинова, Аскалон Семенов уонна бүгүн сынатабыт алтынньы 22 күнэ дьэ күммүт бити хэлэх бээтинсэ буолар онон дьэ үлэ үөрэх түмүктэнэн бүгүн олус үчүгэй бары һуу диир күммүт Дьэ һуу диибит күтү хасын өйүн номнуо өрөбүллэр онон дьэ төһө кыалларынан бу күҥҥэ таһаарыылаахтык ситиһиилээхтик үлэлиэххэ уонна саҥа күҥҥүтүн биһигини кытта бииргэ көрсүҥ. Аскалон, тон сарсыарда тураат эн аан бастаан тугу гынаҕыный? Аан бастаан бу аҕалаабыппын көрөгөн буолуо. Сарсыарда аайы мин сүүрэбин. Сарсыарда дьиҥинэн спорт залга сүүрүөх баар, онто бу үлэбэр коридорбут олус элбэх, олус элбэх кабинеттар бааллар, ол кабинеттары кэрийэ сылдьаммын сүүрэбин. Оннук эбиттии киһи чөл туруктаах буоллаҕына сарсыардата хайаан даҕаны табыллар уонна күҥҥүт үтүөтүк саҕаланар. Онтон бүгүн күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2-3 градус сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 2-4 градус сылаас буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 2 градус сылаас итиэннэ 4 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1 градус тымныы итиэннэ 3 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 2 градус сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 4-6 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2 градус тымныы итиэннэ 0 градус, күнүскү бириэмэҕэ 1 итиэннэ 4 градус сылаас буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 5 градус тымныы итиэннэ 1 градус сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 2 градус тымныы, 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 2 градус тымныы итиэннэ 3 градус сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 2-6 градус сылаас буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар 10 градус тымныы итиэннэ 26 градус тымныы, Онтон күнүскү бириэмэҕэ 5 градус тымныы, онтон муҥутаан тымныйбыт кэмигэр 22 градус тымныы буолар эбит. Дьааҥыга 8 градус тымныы итиэннэ 21 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 5 градус тымныы, тымныйар сиригэр 20 градус тымныы буолара күүтүллэр. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 8 итиэннэ 11 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 8 итиэннэ 10 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 2 градус сылаас эбит, салгын баттааһына 741 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүскү бириэмэҕэ салгын температурата 2-4 градус сылаас буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Олус үчүгэй 2-4 градус сылаас буолар эбит күнүһүн. Онтон кырдьык даҕаны билигин бу таһырдьа көрдөххө, хайдах эрэ саас кэлбитин курдук таммах иин таммалыыра. Дии, оннук ириэрии иҥин бөҕөтө. Онтон дьэ сарсыарда уһуктаат биһиги күөх экраммытын холбуу баттыыбыт уонна дьэ көрөн олороммут туох сонуннааххыный диибит. Дьэ бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын сэргии көрүөххэ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсыарданан. Алтынньы уонна сэтинньи ыйдарга дойдуга сынньалаҥ күннэрин олохтуур туһунан ыйаахха Владимир Путин илии баттаата. Ковид ыарыы салгы тарҕамматын туһуттан дьон-сэргэ доруобуйатын бөҕөргөтөр инниттэн алтынньы 30 күнүттэн сэтинньи сэттиһигэр диэри үлэһиттэргэ хамнастарын хаалларан туран сынньалаҥ күннэри биллэрдилэр. Онтон эпидемиологическай балаһыанньаттан көрөн регион баһылыктара сынньалаҥ күннэри эрдэ саҕалыахтарын эбэтэр уһатан биэриэхтэрин сөп. Владимир Путин хамсык саамай муҥутаан турар кэмин тохтоторго билигин тоҕоостоох диэн этэр. Правительствоҕа уонна субъект баһылыктарыгар миэстэтигэр культура уонна доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэригэр ити өрөбүллэргэ үлэ чааһа хайдах барарын быһаарарга сорудахтанна. Якутия авиахампания Дьокуускайтан Москваҕа уонна Санкт-Петербурга диэри көтөргө уонна төттөрү хайысхаларга чэпчэтиилээх билиэт атыытын саҕалаата. Манна сааһынан хааччахтааһын суох. Ол эрээри билиэттэри алтынньы сүбэ биирис күнүттэн сэтинньи отутус күнүгэр диэри көтөр рейстэргэ эрэ атыылыыллар. Маны тэҥэ 12-гэр диэри саастаах оҕолорго 25% чэпчэтии көрүллэр. Москваҕа уонна Санкт-Петербурга диэри билиэт сыаната 9 002 мөһөөх буолла. Итини таһынан Нерюнгри Москва Нерюнгри хайысхатынан сэтинньи ыйга чэпчэтиилээх билиэт кассаларга баар билиэти 9 007 мөһөөх хатылыахха сөп. Субсидиялаах көтүүнэн Уһук Илиҥҥэ пропискалаах эрэ дьон туһанар Якутия авиахампаанньа программа иитинэн барыта 7 тыһыынча билиэти тыырда. Бүгүн Якутия авиакомпания субсидированнай тарифынан билеттары атыыга киллэрдэ. Уһук Илин субъектарыгар пропискалаах дьоннор ханнык баар авиакассаттан билеттары атыылаһыахтарын сөп. Онно паспордаах кэлиэххитин наада. Сыаната Дьокуускайтан Москваҕа уонна Дьокуускайтан Санкт-Петербурга диэри рейстэргэ агентскай сбор аахпатахха 92 мөһөөх солкуобай буолар. Субсидированный билет атыыта бүгүҥҥү күнтэн сэтинньи ый 30 күнүгэр диэри көтөр рейстэргэ тарҕанар. Пассажирдарбыт бу, пассажирдарбыт бу направлениеҕа Boeing 737 диэн самолетунан көтөллөр. 25 бырыһыаннаах скидка 2, 2 саастан 12 саастарыгар диэри оҕолорго, саастаах оҕолорго тарҕанар эмиэ. Роспотребнадзор салалтата иһитиннэрэринэн, республикаҕа АРВИ элбиир ыалдьыбыт дьон ахсаана уон аҥаар тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ тэҥнэстэ. Онон нэһилиэнньэ бары араҥа бөлөҕөр эпид-боруок куоһарыллыбыта быһаарылынна. Ыарыыны сэрэтэр быһыыны 105 тыһыынчаттан тахса киһи ылбыт, бу тэрээһин салҕанар. Роспотребнадзор салалтата республика олохтоохторун тымныйыыны утары быһыыны хайаан да ыларгытыгар ыҥырар. Босхо вакцинаны олорор уонна үлэлиир сиргитинэн поликлиникаларга туруораллар. Ону тэҥэ көһө сылдьар биригээдэ эмиэ үлэлиир. Сону салгыыбын 79 сыл буолан баран хорсун саллаат Петр Колодезников бойобуой мэтээлин оҕолоро сиэннэрэ киэн тутта буоллулар. Петр Колодезников Уус Алдан Бэрт Ууһа нэһилиэгэр күн сирин көрөн 1942 сыллаахха фроҥҥа барбыта. Кини 119 стрелковай дивизияҕа киирэн Ржев куорат аттыгар Кувалак бөһүөлүгэ босхолуурга хорсуннук киирсэр. Бу кыргыһыыга Петр Колодезников бойобуой хорсун мэҥ быһыытын иһин диэн мэтээлгэ түһэриллэр. Ол гынан баран кырыктаах киирсиигэ өстөөх буулдьата саха байыаһын иккитэ бааһырдар госпитальга эмтэнэр. Салгыы Липецкайга тракторнай собуокка үлэлээн баран аны Курской тоҕойу босхолуурга сылдьар. Онтон бойобуой мэтээли аныыр туһунан бирикээс 1947 сыллаахха тахсар. Бу кэмҥэ саллаат дойдутугар эргиллэр, онон наҕараада соннук тиксибэккэ хаалбытын Оҕолоро, сиэннэрэ норуот өйдөбүнньүгэ диэн саайт нөҥүө көрдөөн, булан ылан бигэргэттилэр. Онон аҕыс сыл буолан баран Петр Колодезников бойобуой мэтээлэ көһүннэ. Военкомакка раньше бар докумуоннарбыт барыта архивка бэриллибиттэр эбит. Ол иһин буллаҕына ол архив докумуону барытын архивтан бараҥын көрдөөн булуоххун наада эбит. Уонна военкомакка ол уже илиигэр архивтан подтвержденный кумааҕылардаах кэлэҥҥин туохха военкомакка биэрдэххинэ уонна бу эрдэ интернет ситиминэн булбут докумуоннаргын аҕалан подтверждайдааҥҥын көрдөрдөххүнэ военкомат бэйэтэ Подольскайга баар архивка Миноборона архивыгар запрос оҥорор эбит. Ол запрос оҥорон баран аны билин наҕараадаҕа түспүтүн подтверждайдатахтарына аппарат президента эргийэн кэлэр эбит ол наҕараада. Сонуммут итинник көрсүөххэ диир. Кэллигэлэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук биһиги сарсыарда ахсын өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын көрөбүт. Психологтар этэллэринэн, кырдьык даҕаны бу оҕо сарсыарда кыайан уһуктубат буоллаҕына, мультик да холбооҥ дииллэр, онон уһуйааҥҥа аттынаары сылдьар төрөппүттэр эһиги киитэрэйдээҥҥит бу фиксиканы сахалыы саҥарар наһаа үчүгэй дии. Олох көрө олороммут Көрө тураммыт оҕо хааспытын санаан ыллыбыт биһиги эмиэ. Онон дьэ кырачааннарбытыгар үчүгэй күнү баҕарабыт, оҕо уһуйааныгар, оскуолаҕа тиийэҥҥит олус үчүгэйдик күҥҥүтүн атаарыҥ биһиги кырачаан көрөөччүлэрбит. Онтон туран дьэ күҥҥүн хайдах көрсөҕүн да оннук күҥҥүн атаарыаҕыҥ диэн куруук этэллэр, биһиги эмиэ куруук этэбит. Онон дьэ күммүтүн төһө кылырынан эрчимнээхтик, тэтимнээхтик көрсүөххэ. Мин сарсыарда аайы сүүрэбин. Онтон Сарсыарда аайы НВК көрүдүөрүгэр Аскалон сүүрэ сылдьар буолар, уһун киэҥ көрүдүөр устун дьэ кини эрчиллэр. Атын наһаа да сүүрбэтэр, саатар били сэрээккэлээммит, эппитин-хааммытын уһугуннараммыт, күммүтүн хайдах оннук курдук үчүгэйдик көрүстэхпитинэ, биһиги чэгиэн буолабыт. Онон дьэ салгыы эти-хааны уһугуннар рубрика. Үтүө күнүнэн күндү сахам сирин олохтоохторо. Мин Василий Кратаев диэммин. Бүгүн эһиэхэ көрдөрүөм уопсай эти-хааны сайыннарар упражнениелары, хассыр да зарядканы хайдах оҥоруохтааххытын, хассыр да зарядка оҥорор буоллаххытына иһи экки хааҥҥыт кыахтаах буолар уонна чэбдик, сэниэлээх буолаҕыт. Бастакы комплекс уопсай экки хааҥҥа туһалаах, ол төбөбүттэн хаалан атахпытыгар дылы. Бу онон турабыт, илиибит тура, уонна төбөбүтүнэн бу повороттору оҥоробут. Раз, то есть биир, икки, үс, түөрт. Бу хамсаныыны буоллаҕына, түөрт түөркэ ыла ааҕаҥҥыт үстэ түөртэ хатылыаххытын сөп. Иккис хамсаныы. Бұны тутабыт, онно төбөбүтүн умса тардабыт. Биир. Сыҥаахпытынан түспүтү лыһыстабыт. Онно үөһэ кытахпытынан бу илиибитинэн сөһүнэрэн кэннигэ тардабыт. Икки. Вот. Онно үс. Барда. Так. Үһүс упражнение. Илиибит тора атахпыт киэҥ буола санныбытыттан. Онон наклоннан оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Бу упражнениены эмиэ ити иккитэ таадыйаҥҥыт, үстэ, түөртэ или биэстэ алтата хатылыаххытын сөп, сискитин уонна атаххыт быччыҥын уһуннарар. Ол кэнтэн илиибит өттүккэ уруот маннык. Онно выпады назад диэн хөп бутурдугут. Онно бу раз диэн бастакы шокка кэннигитигэр хадылаатыгыт, тобукутунан тарыйдыгыт. Онно турдугут бу исходное положение. Онтон иккис барда оны эмиэ турдугут. Вот. Бу төрт счет буолла. Бу маны эмиэ үстэ төрттэ или биэстэ алтата хатылыаххытын сөп. Киһи бээтин туругутан тутулуктаах, ким подготовленный элбэхтэн оҥоруон сөп. Так, ол кэнниттэн кэлэр упражнение. Атахпытын үөһэ тардабыт. Онон тобукпутун маннык тутан турабыт. 2-3 сөкүндэ хас биирдии атахпытыгар иккитэ үстэ оҥоробут. Тобукпутун түөспүтүгэр тарда сатыыбыт. Вот. Ол кэнтэн кэлэр упражнение. Манна турдахпытына эмиэ атахпыт санныбыт саҕа кэтиттээх. Илиибитинэн, икки илиибитинэн сири таадыйабыт, уонна биир атахпытын кэннигэ көтөҕөбүт. Уонна биир, икки, үс, түөрт. Баны эмиэ биэс алта атах хатылыыбыт, иккилиитэ оҥорон, уон движение болар. Манан бүгүҥҥү зэлэккэбит түмүктэнэр. Чэгиэн-чэбдик буолуҥ, спордунан, физкультуранан дьарыктаныҥ. Манна эбэн эттэххэ, саамай сүрүнэ бэйэҕитин харыстанан, сөптөөхтүк, бэйэҕит кыаххытынан көрөҥҥүт хамсаныҥ, киһи эмиэ эмискэ хамсаннаҕына кыра эчэйиини ылыан сөп, онон дьэ болҕомтолоох буолуҥ. Онтон дьэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр бу алтынньы 23 24 күннэригэр өрөспүүбүлүкэ үгүс өттүгэр сылаас, хаардаах буолуо диэн сылыктыыллар арҕаа хоту диэки Өлүөнэ алын тардыытыгар, Үөһээ Дьааҥыга уонна Томпоҕо сымнаһыар хаар түһүө диэн сабаҕалыыллар. Бу туһунан оттон үгүс дьон эмиэ социальнай ситим нөҥүө билсэр буолуохтаах, көрөр буолуохтаах. Онтон биһиги тускулбут, Тарас Лукичпыт тугу дьэ сылыктыыр эбитий, ону салгыы көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан телевизори көрөөччүлэр. Бокуруоп таҥара күн үгүс улуустарга хаардаабыта, сигирээннээбитэ. Онон сэтинньи ый 21 күнүгэр диэри улахан тымныылар түспэттэр диэн норуот билгэтэ этэр. Эрдэ этэн аһарбытым курдук, алтынньы ый сүүрбэ күнүттэн сүүрбэ сэттэ күннэригэр диэри улахан циклон сис былыт кэлиитинэн сибээстээн сылыйыы киин улуустарга, соҕуруулуу-арҕаа уонна Бүлүү улуустарыгар кэлээри турар. Бу кэлиҥҥи сылларга хатылана турар айылҕа буолла. Быйыл тымныылар сэтинньи маныгы күнүн кэнниттэн түһэллэр, онон идэһэни өлөрүү хойутуур буолла. Билигин алтынньы 23 күнүттэн 28 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-2 градус тымныы, күнүһүн 5-1 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-9 градус тымныы, күнүһүн 3 3 уонна 2 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна бу күннэргэ субуотаҕа өрөбүлгэ субуота күн хаардаах, өрөбүлгэ өрөбүлгэ бэниэнньиккэ оптуорунньукка хаардаах ардах, сигирээн, онтон бу чэппиэргэ эмиэ хаардаах ардах. Онон дьэ бу күммүт-дьылбыт уларыйан итинник балаһыанньа буолла. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга субуотаҕар ылга түүҥҥү өттүгэр үс уонна үс градус сылаас буолар, күнүһүн 2-1 градуска тиийэ сылыйар, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-5 градус тымныы, онтон күнүһүн 0 уонна 3 градуска тиийэ эмиэ сылыйар. Аны дьэ бу күннэргэ субуота күн хаардаах буолар, онтон өрөбүлгэ хаардаах ардах, онтон бэйдиэнньэ күн улахан халыҥ хаар кэлэр, онтон оптуорунньукка сэрэдэҕэ хаардаах ардах түһэр. Соҕуруулуу хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга дьэ бу эмиэ олох сылыйан турар. Манна бу субуотаҕар өлгө түүҥҥэ түөн 0,2 градус сылаас. Күнүһүн 6 13 градуска тиийэ сылыйар. Онтон сэрэҕи чэппиэргэ түүҥҥүтүгэр 1-2 градус сылаас, күнүһүн 5-1 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу күннэргэ барыта Суббота өрөбүлгэ ардах, онто бэнидиэнньик, оптуорунньук, сэрэдэ, чэппиэр күннэргэ хаардаах ардах сигирээн буолар. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөммүт саамай тымныы полюс буолар. Манна эмиэ көннөрү тымныы, урукку курдук күүстээх тымныылар уохтар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр субботарга 18-19 градус тымныы, күнүһүн 11-10 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 19-20 градус тымныы, күнүһүн 12-11 градус тымныы уонна субуота, өрөбүл, бэлиэнньик күн хаардаах буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ тымныы. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 18-12 градус тымныы. Онтон күнүһүн 14-10 градус тымныы. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 17-16 градус тымныы, күнүһүн 13-15 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа көннөрү хаардыыр, онтон өрөбүлгэ халыҥ хаар түһэр, оттон бэлиэнньик күн эмиэ көннөрү хаардыыр. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар эмиэ манна өбүгэр тымныы, ол курдук түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ 19 градус тымныы, күнүһүн 16 аҕыс градус тымныы буолар. Уонна оттон бу сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17 19, күнүһүн 10 уонна аҕыс градус тымныы буолар. Уонна өрөбүл, бэлиэнньик күн хаардыыр. Дианар Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна эмиэ түүҥҥү өттүгэр 13-11 градус тымныы, күнүһүн 12-10 градус тымныы ити субуотаҕа өрөбүлгэ. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 9-11 градус тымныы. Уонна манна күн аайы хаардыыр, күн аайыттан бу кыраһа хаар диэн буолар. Он ол кэнниттэн бу чэппиэр күн халыҥ хаар түһэр. Дьэ онно күммүтүгэр отто симиир эстиилэрбит салҕанан бара тураллар. Бу сылга элбэҕи эстии барар. Инньэ манта сэрэнэ сылдьыахха наада. Ордук хаан баттааһыннаах сүрэх уонна астмалаах дьоҥҥо сэрэтэн этэбит. Ол курдук бу нэдиэлэҕэ понедельник күн куһаҕан күн буолар. Онон понедельник күн сэрэнэн сылдьан атын күннэргэ үчүгэй күннэр буолаллар. Сайдам саналаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһин олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, хомпоруун хотой айыы бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Ытыктыыр киһибитигэр Тарас Лукич Тарасовка Тускулга истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Дьэ бу кэлэр күннэргэ күн-дьыл туруга хайдах буоларын сиһилии билистибит. Онтон үгүс көрөөччүлэрбит эмиэ Тарас Лукиһигэ тэһээччилэр, сүрүннээн кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоннор бу хайдах гынан дьаһанабыт, оннотон хайдах күн-дьыл туруой диэн эмиэ эрдэттэн бу кэтиир-маныыр көрөөччүлэр эмиэ бааллар. Онтон дьэ тэттик сонуннарга биһиэхэ туох сонуннаахпытый салгыы көрүөххэ. Ленскэйгэ оҕо библиотеката саҥалыы атын тыыннанна. Маннык саҥа хайысханы атын сиргэ оҕо кииннэригэр да киһи булан көрүө суоҕа диэн үлэһиттэр санааларын үөрэ-көтө үллэстэллэр. Ол курдук аатырбыт остуоруйаттан куурусса атахтаах үүттээн бу хоско оҕо сынньанар, уруһуйдуурга, оонньуурга уонна кинигэ ааҕарга анаммыт аарыма улахан планшет, онтон да атын интэриэһинэй баар. Библиотека саамай биир уратытынан, уратытынан интерактивнай муоста буолар. Бу муостаҕа көтө көстөр ойуу дьүһүн оҕо хайдах араастаан хамсанарыттан уларыйан иһэр. Манна бэл диэтэр футболлуохха да сөп, биитэр Египеккэ кытта ыалдьыттыахха сөп. Онон бу библиотекаҕа оҕолор чахчы астынан туран кэлэр буоллулар диэн үлэһиттэр үллэстэллэр. Олус үчүгэй оҕо сынньанарыгар, кинигэ ааҕарыгар эмиэ бу туһааннаах бэйэтэ туспа хайысхалаах библиотека арыллар. Оннук. Онтон дьэ биһиги биир дойдулаахпыт ситиһиилэринэн үөрдэллэр. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт Сандара Шарина Mercedes-Benz Fashion Week Russia диэн муода нэдиэлэтигэр Аль Кафтан диэн коллекцияны арыйар чиэскэ тигистэ. Бэйэтин чаҕылхайдык көрдөрбүтүн иһин аан дойду араас брендэлэриттэн, хаарцка түһэрээччилэртэн, визажистартан ыҥырыылары тутта. Даҕатан эттэххэ, Сандаара Дьокуускайдааҕы Pro Models модельнай ааҕыныстыба иитиллээччитэ буолар. Pro Models иитиллээччилэригэр биһиги кэлэр көлүөнэбитигэр моделлэргэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон Абый нэһилиэгэр Герман Стручков бэйэтэ кууруссалары иитэн сибиэһи сымыытынан биир дойдулаахтарын аһатар эбит. Дьэ Абый олохтоохторун үөрдэр, көтүтэр бу кыра оҕо бэйэтэ бу курдук куурусса иитэр эбит уонна уопсайа 37 кууруссалаах. Уонна биир бөтүүктээх эбит. Күн ахсын сүүрбэ, 23 сымыыттан кырата суоҕу ылар эбит. Онтукайдарын олохтоох нэһилиэнньэҕэ атыылыыр Герман абый хаһаайкаларыттан элбэх сакаас киирэрин биллэрэр. Герман дьэ кырдьык үгүс дьоҥҥо, улахан да дьоҥҥо холобур буолар, оҕо буолар эбит. Дьэ кырдьык маннык олохтоох бу бэйэ сымыыта бу куурусса сымыыта киһиэхэ ураты минньигэс буолааччы дии. Туохтааҕар даҕаны оттон витаминнээх буоллаҕа. Аха, оннук. Онон дьэ Гермаҥҥа ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон дьэ бу үүммүт күммүтүгэр сулустарбыт тугу сүбэлииллэр эбитий сиһилии көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр бу күн албыннатыаххын сөп, онон сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьа сатаама, сыһыан олохтуурга маҥнайгы хардыыны эн оҥоруоххун наада. Оҕус бэлиэлээхтэргэ бэртээхэй күн эрээри, күн устата атын дьон дьыалатын быһааран тахсыан. Уустук да дьыалаҕа куолуга харса суох ылсан истиэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр, мүччүргэннээх сырыылар, соһуччу уларыйыылар күүтэллэр. Биир санаалаахтаргын кытта көрсөн, ирэ-хоро сэһэргэс, үлэҕэ ис кыаххын толору туһан. Араак, дьоҥҥо үлэҕэ айымньылаах сыһыаныҥ кыайыыга эрэ сирдиэҕэ. Кыраттан сылтаан санаа түһүүтэ баар буолуон сөп. Уонна бу күн сулустар сүбэлииллэринэн олус долгуйар наадата суох. Хахай бэлиэлээхтэр сыыйа-баайа былааныҥ олоххо киириэ эрээри, ыксаама уонна ыгылыйыма, сылтах була-була хомойума, үчүгэй үлэ туһунан этии киириэн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр дьону мээнэ халтай эрэннэримэ буола турар быһыыны-майгыны бэйэҥ ылсан хонтуруоллаа. Иллэҥ бириэмэҕэр дьиэ кэргэҥҥин кытта сынньан. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үгүһү толкуйдуурга, сыаналыырга үчүгэй кэм. Барытын үчүгэйдик толкуйдаан хамсаннаххына, ситиһиилэниэҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр барытыгар холкутук сыһыаннас, муударай буоларыҥ ирдэнэр. Күн икки саҥарыгар истиҥ көрсүһүү санааҕын аралдьытыаҕа. Охчут бэлиэлээхтэр биир сүрүн боппуруоһу быһаарыынан дьарыктан, үлэҥ бириэмэҕин барытын ылыаҕа. Күүс-уох үлэтин бу күн толорума. Чубуку бэлиэлээхтэр кумааҕы үлэтигэр болҕомтолоох буол, күүскэ дьаныардаахтык үлэлээтэххинэ ситиһиилэниэҥ. Биир санаалаахтаргын кытары сыһыаныҥ бу күн тупсуоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥуттан хайҕабыл тылларын истиэҥ, үлэҕэ дьоҕурун сайдыбыт кэмэ, былааҥҥын олоххо киллэрэргэ маны туһан. Балыктар күн бастакы аҥарыгар үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостары үчүгэйдик толкуйдаан быһаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Итиэннэ бу күн дьиэҕинэн-уоккунан дьарыгыр, урукку сыһыаны-халтыны быһаарарга үчүгэй күн. Олус туһалаах сүбэлэр, сулустарбытыгар махтанабыт уонна дьэ бу сүбэлэри туһанаммыт, бүгүҥҥү күммүтүгэр эрэллээхтик, эрчимнээхтик сылдьыахха. Онтон күн устата хаһаайкалар өйдөрүн сынньаллар тугу астаабыт киһи, тугу дьоммутун күндүлүүбүт диэн онуоха Инстаграм сирэйгэ Изольда Местникова диэн олус үчүгэй страницалаах бу араас ас ырысыабын угар биһиги асчыппыт, кини уолчаана Семен Местников эмиэ үтүө холобуру ылан Дьэ, ийэтин батыһан бу бананнаах шоколаднай коктейль бу көрөөччүлэргэ оҥорон көрдөрүөҕэ. Салгыы көрүөххэ. Үүммүт үтүө күнүнэн! Бүгүн мин эһиэхэ шоколадтаах коктейль оҥорон көрдөрүм. Коктейль оҥорорбутугар биһиэхэ наада маршмеллоу, банан, үүт, какао уонна мороженай. Аан бастаан бананы араастыбыт. Онтон банаабынын кыччатабыт. Коктейль оҥорорбутугар биһиэхэ блендер наада. Маннык блендер суох буоллаҕына илии блендерин оҥоруохха сөп коктейли. Блендергэ буоллаҕына аан бастаан мороженое угабыт уонна банан. Икки улахан ложка какао кутабыт. Онтон тымныы үүтү кутабыт. Коктейль бэлэм буолла, билигин стакаҥҥа кутабыт уонна киэргэтэбит. Коктейльбытыгар маршмеллоу кутабыт. Шоколадная посыпка кутабыт. Уонна банан уурабыт. Рестораҥҥа курдук трубочкалыыбыт. Минньигэс коктейллэр бэлэм буоллулар. Иһэн көрүөххэ эрэ. Мм, чуй Аныгыс көрсүөххэ диэри. Ити курдук Семену оҕолор көрөн сэҥээрбит буолуохтаахтар. Күн устата билигин оттон дистанционно үөрэнэр оҕолор бааллар. Онон бу курдук эһиги холобуру оҥостоҥҥут, бэйэҕит маннык коктейль оҥостон иһиэххитин сөп. Оннук. Сөп. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттаах олоробут. Сахабыт сиригэр үлэлиир саллааттар ийэлэрин кэмитиэтин 30 сыла буолар. Сарсын ыйын номнуо бу үбүлүөйдээх тэрээһиннэр буолаары тураллар. Онон сиэттэрин биһиэхэ Мария Егоровна Емельянова ыалдьыт 1990 сыллаахха Екатерина Харлампьева Тимофеева уонна Клария Егоровна Саввинова көҕүлээһиннэринэн тэриллибитэ. Онтон 91 сыллаахха бу алтынньы сүүрбэ үс сүүрбэ түөрт күннэригэр Саха сирин саллаат Саха сирин ийэлэрин уопсай конференциялар буолбута. Онно ол конференцияҕа бу республикаҕа Саха сирин саллааттарын ийэлэрин комитетин тэрийиэххэйин диэн этии киирэн ол онтон саҕаламмыта биһи үлэбит. Онно буланна бу Саха сирин ийэлэрин халаяччытынан дьахталарын халаяччытынан Секлетия Алексеевна Курчатова үлэлиир этэ. Онно ол киниэхэ Светлана Ефимовна Николаева үлэлиир этэ. Онон ити саамай төрүттэспит дьоннорбут кинилэр буолаллар. Онтон бу үлэҕэ киирэр буоллахха, үлэ барылын кытта билсиэххэ, ийэлэри кытта сибээһи хайдах тутаҕытый? Билигин аныгы үйэ буолан WhatsApp бар диэбит да. Хас биирдии чаас, хас биирдии куорат, хас биирдии хараабыл чыыс бары WhatsApp группалаахтар ийэлэр. Онон туох эмэ кыһалҕа буолла да сразу биһиэхэ эрийэллэр. Ото кыһалҕа үчүгэйгэ да куһаҕан это били араас дьыалаҕа барытыгар биһиэхэ таххаллар буолбат да. Бэйэлэрэ түмсэллэр оччоҕо. Бэйэлэрэ түмсэллэр аха. Аны буолана иһин бир наадыйдахтара булан ылаллар. Ото үксүн туохха наадыйаллар эбитий бу? Отон билигин холобур служба биир эрэ сыл буолла диэбит да. Ол гынан баран уруккуга холобур тэннэн көрдөххө урут Сэбиэскэй Союз саҕана биһи Саха сириттэн биир ыалтан хепте сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, уон биир уол службалыыр этэ. Биир ыалтан хепте. Онтон билигин ханан көрүн ыал оҕото оҕото бу дьэ үрүҥ чыычаа үрдүнэн көппөтөх оҕото армия барар. Дьэ куорат оҕотун кэпсиим батта. Куорат оҕото барахсан үксүн компьютерга олораахтыыр диэбиттэ. Туох да этэ сатыыбын хас ити оскуолаҕа көрсүһүүлэргэ этэ сатыыбын оҕолор кытаатын оскуолаҕа тиэммит биһи ахсыстан үһэ класс уолаттары мунньаммыт кэпсэтэбит. Ону этэ сатыырбат да оҕолор дьэ кытаатын дьарыктанын армияҕа барыаххыт син биир уолаттар сылдьыбатахта кимнээх сылдьыахтарай диэн бытта элбэхтик ааҕын диибин билиҥҥи офицердан наһаа эрудированный ону бу араас боппуруоһу барытын ыйыталлар диэн батта ону буоланаттан өйдөөччүтэ өйдүүр кынан баран үксэ конечно компьютерга олоробут оонньуу оонньуубут оннук же тиийэбит оннук же тиийэбит ол тиийэн барабыт проблемабыт дьаһаҕаланан сразу Онто кыдьыктааны бу сокуон да өттүнэн, сиэр-майгы да өттүнэн араас били түбэлтэлэр да буолуохтаахтар, үгүс да буолуохтаахтар. Эһиги өттүгүттэн туох миэрэлэр бааллар? Дьэ, холобур, биһиэхэ буолана адвокат уоллаахпыт. Андрей Геннадьевичтан бу хака халлааттарыгар элбэх оҕоҕо көмөлөстө, онон мин киниэхэ ийэли түгэнинэн туһанан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кини буоллана холобур, бу ийэ звоннуур. Бу иллэрээ күн биир мама звоннаата, оҕом буоллана проблемаламмыт. Үксүн мунну тостор, сыҥаах тостор эпти. Ону сразу биһи Андрей Геннадьевичка Андрей Геннадьевич телефонун биэрэбин, тоҕо диэтэххэ, кини биһини кытта үлэлэспитэ ыраатта, элбэх оҕо көмөлөспүтэ. Ол иһин били түмүгэ түмүктээх буоларын билэр буоллахпыт. Ол иһин атак буолана анарааттан били. Буолбут түбэлтэ анара били куораттартан адвокат ыллахтарына улахан көмө суох. Хаччыр ылаллар. Дьэ кыдьык бу кэнники бириэмэҕэ сокуон даҕаны кытаатан бу болҕомто күүһүрдэ диэххэ наада. Оннук. Онтон дьэ бу ийэлэр кэмитиэттэрэ 30 сылынан өссө түгэл эһиэхэ махтанабыт, эһиэхэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна дьэ өрүү маннык биһиги халлааттарбыт көмүскэллээх арыттыннар. Онтон үбүлүй тэрээһиннэрин бу сэгэтэн Үлэлээн ааспыт ийэлэри ахтыахха наада. Тоҕо диэтэххэ бу комитет бастакы тэриллэригэр Валентина Ивановна Кириллина хаҕаласпыта кини оччолорго аан бастаан комитет председателэ Нина Спиридоновна Никифорова этэ. Уонна үлэлээн ааспыт ийэлэрбит Валентина Ивановна Кириллина, Саргылана Гаврилина Петицына, Светлана Ивановна Петухова, Александра Николаевна Маеда хайаан да ахтыахха наада. Тоҕо диэтэххэ кинилэр үллэн анаастахтара диэбэт Мария Егоровна баһасар да кэлин ыалдьыттаабыккар. Уже бүттүбүт. Бириэмэбит олус кэмчи. Өссө даҕаны кэпсэтиэ этибит. Улахан махтал эһиэхэ. Дьэ маннык курдук өрүү биһиги ийэлэрбит араҥаччылыы ырыттыннар, халлааттар ийэлэрин кэмитиэтэ өрүү баар буоллун. Онтон биһиги өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын билсиэххэ. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсырданан. Дьокуускаллара бистэ хайысханан салгын олбохтоох суудуналар кыһыҥҥы суол арыллыр диэри сылдьахтара. Чуолаан Хатас Павловскай туһаайытынан муус суолун быһа холоон ахсынньы маҥнай күнүгэр арыйахтара. Бу суолунан үс тонна тиийэ уйуктаах техника сылдьара көҥүллэниэҕэ, онтон паром сырытын болдьоҕо күн-дьыл туругуттан көрөн уһаан биэриэн сөп. Бүгүн булаан оттон кыратык погода үчүгэй сылаас буолан оттон өссө да бааллар. Онтон бу хас күннээтин өссө дополнительно быһасын гидрометы кытта уонна бу администрация Ленскэй бассейн вот атын структуралары кытта мунньахтаан оттон дальше бу үбэ бэһискэ үб балта жылы поромутун халхай үлэлтиэхпит. Onun таһынан бу күннээхэ өссө Рукавишников диэн теплохоппут үлэлиир. Эмиэ бу эмиэ барыта погодаттан тутулуктаах. Бүгүн бүгүн бар, асын бар. Онтон бу күннэргэ оттон ближайшее время эмиэ тохтуура былааннанар. Амма улууһун дьоно Горнай Бэс күөлүн олохтоохторугар уопсайа 1 миллион 200 тыһыынчаттан тахса солкуобай харчынан көмө оҥордулар. Дьокуускайга олорор Амма улууһун түмсүүтэ 301 тыһыынчаны, Амма улууһун үөрэх тэрилтэтин үлэһиттэрэ 168 тыһыынча солкуобайы уонна биирдиилээн дьон уу харчынан 590 тыһыынчаны хомуйдулар. Маны сэргэ эмсэҕэлээбиттэргэ уонна баһаар утары охсуһааччыларга анаан нэһилиэнньэттэн материальнай көмө хомуйар пуун тэриллэн үлэлээбитэ. Баҕалаахтар бородууктанан, үбүнэн-харчынан эмиэ көмө оҥорбуттара. Холоро олох налично 590 945 тыһыынча хомуллубута үһү. Онуттан бу женсовет, ветераннар советтэрэ, общественнай түмсүүлэр, подруги, матери России бу маннык тэрилтэлэр биһиэхэ дэлби продуктанан, таҥаһынан, аһынан, хаччынан хомуйаннар это уосанан биһи барытын холбоон-холбоон бу Амма улууһуттан көмөбүт буолбута 1 283 тыһыынча алта мөһөх 95 хаччы диэн тонааҕан таһаарбыппыт. Дьокуускайга Чайковскай уонна Каландрашвили уулуссаларын быһах соһуутугар баар светофорга суоппардарга анаммыт маҕан уот эбилиннэ. Суоппар уҥа эбэтэр хаҥас барар түгэнигэр суолу туорааччыны хайаан да аһарыахтаах. Саҥа быраабыла ГОСТ ирдэбилэ. Үгүс массыына уонна дьон сылдьар суол быһах соһуутугар маннык уот баар буолара булгуччулаах. Ордук элбэх суол саахала тахсар учаастакка бу сыл бүтүөр диэри эмиэ туруоруохтара. Онтон кэлэр сыл устата Дьокуускай бары светофоругар маҥан уот эбиллиэҕэ. Наезды на пешеходов диэн эттэххэ элбээн турар куорат территориятыгар. Онон сибээстээн бу нормативка киирбит ирдэбиллэринэн бүгүҥҥү күҥҥэ саҥа дополнительная секция туруоран саҕалаатылар. Ол секциялар именно хуоппардарга аналлаах информационнай табличка буолаллар. Хуоппар бу сигналы көрдөҕүнэ уҥа-хаҥас салайарыгар сэрэхтээх буолуохтаах диэн биллэр сигнал. Дьааҥы улууһун Боруулаах бөһүөлэгин олохтооҕо Стас Дмитриев кыһыннары эргиччи оҕуруот аһын үүннэрэр баҕалаах. Онон сылаас теплица туттан, оҕурсуттан саҕалаан укропка тиийэ олордуоҕа. Теплицата 20 квадратный метрэлээх буолар, пенополистиролу уонна базальт материалы үлүйэн оҥостубут. Стас маннык сылаас теплицаны тутарыгар доҕоро Дмитрий Чириков сүбэлээбит. Салгыы Орто Халымаҕа оҥостубуттарын социальнай ситиминэн көрөн онон сирдэтиммит. Кини сылаас теплицатыгар уоту кэмчилиир 36 лаампаны сакаастаан ылбыт, оҕуротун аһын ууну хааппыла систиэминэн сиигирдэн, угуттаан үүннэриэхтээх. Былырын куораттан пенополистирол хастаммытым. Уонна саха базальт хаастаммытым. Поликарбонат, үрдэ поликарбонат, икки хос. Икки хос поликарбонат, ойоҕостор пенополистироллар, утепле. Изоспаннахтар уонна изовердахтар. Бу иһин гудронунан краскалаабытым. Блин, халапаанатан халапаан тестаалы диэммин гудрон булан кини почваны хайыбла. Маан бигиргетен берер. Хеппет. Олечи. Гудроннаабытым. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Республикабыт сирин сонуннарын билистибит. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэр сарсын өйүүн күүтүүлээх кэтэһиилээх өрөбүл күннэрбит тигинээн тиийэн кэлиэхтэрэ. Эһиги сынньалаҥҥытын хайдах аттараҕытый, тугу былааннаатыгыт, бу өрөбүллэргитин хайдах атаараары сылдьаҕытый, биһиэхэ WhatsApp-пытыгар ыытыҥ. WhatsApp нүмербит үлэлии турар. 894 279 22 62 нүмергэ эһиги бэйэҕит бу Аскалон ыйбытын курдук өрөбүллэргитин хайдах атаараҕытый, тугу былаанныгытый диэн эмиэ хоруйу ыытыҥ уонна ону тэҥэ илдьиттэргитин төрөөбүт күннээх дьон баар эбит буоллаҕына быыс буламмыт эмиэ ааҕыахпыт. Онтон дьэ бу күннэргэ Сахабыт сиригэр уопсастыбаннай сирдэргэ QR-код диэн өйдөбүл киирдэ. Вакцинацияны ааспыт буоллаххына госуслуги порталга бу QR-код бэриллэр. Онутон түгэни мүччү туппакка бу сорох урбаанньыттар QR-коду маннык цепочкаҕа түһэрэллэр түһэрэллэр эбит уонна футболкаҕа эмиэ түһэрэллэр эбит. Олус табыгастаах дии. Онтон дьэ билигин араас уопсастыбаннай сирдэргэ бу киинэ театрдарыгар буоллун, театрдарга буоллун, бу өрөбүллэргэ хим биир ким эрэ былааннаабыт буолуохтаах, онно Иһин биир QR-кодтаах эрэ киирэр кыахтанныбыт. Ол иһин дьэ күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ биһиги тэттик сүбэлэри хомуйдубут уонна дьон санаатын билистибит. Алтынньы сүүрбэһис күнүттэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев ыйааҕынан бары култуура тэрилтэлэригэр QR-кодтаах эрэ дьону киллэрэр буоллулар. Ол аата тыйаатырга, киинэ тыйаатырыгар, кэнсиэртиир саалаларга, түмэллэргэ, быыстапкаларга Библиотекаларга вакцина ылбыппытын эбэтэр соторутааҕыта ковидынан ыалдьан үтүөрбүппүтүн туоһулуур QR-кодпутун илдьэ сылдьыахтаахпыт. Дьокуускай куорат олохтоохторо саҥа хааччахтааһыны араастык ылыммыттар. Ол эрэн, баһыйар өттө турбут балаһыанньаны толору өйдөөн, маннык миэрэлэр наадалаахтарын бэлиэтииллэр. Сөп буоллаа тоҕо сыыһа буолуоҕай? Бэйэм, бэйэм прививкаламмытым, уонна QR-кодум баар. Дьон доруобуйатыгар кутталы буолуутугар наадалаах дии саныыбын. Наадалаах буолуну күн аайы биллэ турбаттаттан ыалдьааччы. Киһи харыстаныахтаах буолла бэйэтин син биир. Здоровый буоларга, народ здоровый буолар наадатыгар. Оччоҕуна инник күһэйэннэр эрэ бэрээдэги олохтуур кыахтаахпыт да? Ото оннукка тиийдибит быһылаах. Ол туохтан дьаһаныгыный? Отон дьон кыратык өйдөөбөттөр барытын. Хайдара ситэр өйдөөбөттөр. Дьаалаҕа соҕустук сыһаннаһаллар барытыгар. QR-код мин аналлах. Билин баҕаны бары вакцинация ылыахтарын наада. Кыргы курдук күнтэн күн физик улаатан эрэ. Ол былаҕаны турун харыстырга QR-коду туһунуохпун. Кырдьыга даҕаны оннук, билигин коронавируһуттан быыһанар суол биир – вакцина. Онтон биһиги QR-кодпутун хайдах ыларбытын билэбит дуо? Бастатан туран быһыыны ылбыппыт туһунан анал сертификат баар буолуохтаах. Доруобуйабытын көрдөрөр бэйэбит поликлиникабыт оннук сертификаттаах буоллахпытына биһиги ааппытын анал реестргэ киллэрэр. Бэлиэтээн эттэххэ, вакцина иккис компоненын ыллахха QR-код баар буолар. Иккиһинэн, өскөтүн барыта баар буоллаҕына, интернекка госуслуги сайтыгар киирэн, үөһээ хаҥас муннукка баар менюну баттыыбыт. Тахсыбыт разделлартан «Здоровье» диэнин талабыт. Онно баар испиэһэккэ «Дневник самонаблюдений и сертификат вакцинации COVID-19» эбэтэр «Сертификат переболевшего» диэн пууннарга киирдэхпитинэ, онно бэйэбит QR-кодпут сылдьар буолар. Элбэх киһи мустар сиригэр итинник QR-код киллэрэрэ син биир табыгастаах. Потому что биһи Дьокуускай куоратка наһаа элбэх киһи мустар, автобустарга, ханна эрэ торговый центрдарга. Билигин бу саҥа дельта штамм контагиознаҕа аһуон быраһыан. Урукку штаммнар наһаа оннук контакты, наһаа оннук активно заражайся гыммат буолар этилэр, ото аҕыһуон билигин буллаҕына дельта штамм аҕыһуон бырыһыан. Ол иһин итинник QR-код иин киллэрэлэрэ мин санаабар сөп. Бу быһаарыы өрөспүүбүлүкэҕэ балаһыанньа уустугурбутунан сиэттэрэн ылылынна. Билигин вакцинация тэтимэ күүһүрэр, дьон-сэргэ турбут балаһыанньаны сөпкө өйдөөн, Сахабыт сирин олохтоохторун вакцинаны ылан бэйэлэрин кутталлаах ыарыыттан харыстаналларыгар ыҥыраллар. Ити курдук турбут балаһыанньаны сөпкө өйдүөххэ уонна кырдьык бука бары быһыыны ыламмыт бэйэбитин бастаан туран уонна чугас дьоммутун кутталлаах ыарыытан харыстыахха уонна дьэ маннык QR-коду киллэрэннэр биһиги уопсастыбаннай сиргэ быһыы ылбыппытын бэлиэтиир QR-кодпутунан ону илдьэ сылдьаммыт сылдьыахпытын сөп диэн олус табыгастаах быһаарыыны ылбыттар. Онон дьэ бука бары доруобуйабытын харыстыахха. Онтон бүгүҥҥү эйгэ бээтинсэтээҕи таһаарыытыгар кэрэ аҥаар эйгэтэ сахалыы туһалаах блог кэрэ аҥаарга встречинг оруолун боростуойдук сөпкө аһыахха сөп ньыма уонна хейтердары кытта хайдах сыһыан туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Ыытааччы Карина Семенова күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ хайаан даҕаны көтүппэккэ кэрэ аҥар эйгэтин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бу курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаны кытта ханна да тиийдэргит, ханна да сырыттаргыт өрүү бииргэ буолуҥ. Биһиэхэ мобильнай сыһыарыылаахпыт Play Market-тан, App Store-тан НВК Саха диэн приложениены бэйэҕит төлөпүөҥҥүтүгэр, смартфоҥҥутугар хачайдаан ылыҥ уонна буор босхо буолар, туох даҕаны харчытын төлөөбөккүт уонна ханна баҕар сылдьаҥҥыт сөбүлүүр сахабыт телевидениебитин кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Онтон биһиги биир идэлээхпит Екатерина Захарова үлэһит тыа дьонун саха телевидениетигэр көрдөрөр, иһитиннэрэр. Бу сырыыга кини Өймөкөөн улууһун Томтор бөһүөлэгэр олорор аатырбыт биллиилээх сылгыһыкка Николай Тимофеевич Винокуровка ыалдьыттаата. Кэрэ кэпсээни көрүөххэ, сонун сюжеты көрүөххэ, истиэххэ. Ханнык да улууска тиийдэххэ, киэн тутта кэпсиир, убаастыыр, ытыктыыр киһилээх буолаллар. Өймөкөөн улууһун биир оннук тумус туттар киһитинэн Николай Тимофеевич Винокуров буолар. Россия уонна Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Государственнай бириэмийэ лауреата, Россия бочуоттаах фермерэ, тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата, саха ыраас хааннаах боруода сылгытын иитээччи, үөрэтээччи, тарҕатааччы Николай Тимофеевич Винокуров Дьөһөгөй оҕотун иитэн хаһаайыстыба тэриммитэ быйыл оруобуна 30 сыла буолла. Төһө да аата-суола үрдүк, толору буоллар, Николай Тимофеевич саха киһитин сиэринэн бэрт сэмэй, үтүө-мааны киһи. Манчаары диэн от. Бу ону кини хии турар. Ээ, хии турар. Бу бар да? Ээ, ти манчаары диэн. Күөх күөхтүү күөхтүү тоҥорот. Күөллэр кырыыларыгар үүнэр. Бу диэ. Көрүнү кини бу манчаарыны сиэн хайыыр диэ. Ээ, ылгылар кыстыыллар. Бу буоллаҕына липиды диэн баар хатта. Үүнээйигэ киниэхэ от сыата. Ол от сыата күөх бэс ыйыгар үүнэн турар оттооҕор 200 төгүл үрдүк. Көр, сыата. 200 төгүл айың оттон үрдүк сыата. Ол иһин дьэ бу маны иһиэби сылгы үрдээн тупсар. Бар бу наһаа үчүгдүк аһырбат да. Тонор хаһаайыстыба дьааҥы тииптээх саха боруода сылгытын иитэр. Бу сыл тохсунньу маннайгы күннээҕи туругунан 365 сылгылаах, ол иһиттэн биэтэ 238. Аҕа уонтан тахса бырыһыан төрүөҕү ылар, алта сүрүн үлэһиттээх, ол эрэн быстах кэмҥэ эмиэ үлэһиттэри ылар. Тымныы оройунан аатырбыт, кыһыҥҥы өттүгэр алта уонча кыраадыс тымныылаах сиргэ саха сылгылара хаһан аһыылларын, томмотторун киһи бэркиһиир. Дьэ бу баар дикор. Аатырбыт күрүөлэр дьэ. Бу хаспакка тутабыт сап да. Маннык маннык олордо эһэҕин. Ээ, көр бу төрдүгэр кырата хааҕын. Төһө сантиметр хаспыккыный бу? Бу уонча сантиметр хааҕын. Тоҕо диэххинэ уот сиэбэтин диэн. Уонна бу үҥкүүлээбэтин диэн, манна хамнаабатын түгэҕэ диэн. Ко бу кытаанаҕын көр тимир курдук. Көмтүн дүү хукту. Көмпүтүн дүү О көмпөккүн. Ол иһин уот сиэбэт. Аны эмэҕирбэт сапта бу түгэҕиттэн эмэҕирэр буоллаа дии. Ону батаал гыннаах буола кини эмэҕирбэт. Хыстыбыт сиринэн бу үчүгэйдик туохтааччы эмэҕирээччи. Бу лаҥын туруордун уонна бу сиэрдийэлэри лаҥын тоһоҕонон. Хаайдым бүттэ. Уонна бу. Икки тирээби. Сылгыһыттар саҥа технологиялары туттан олох хаамыытын кытта тэҥҥэ баран иһэллэр. Николай Тимофеевич этэринэн сылгы иитиитин кистэлэҥэ хаһан да муҥурун булларыа суоҕа. Ол курдук сылгы иитиитэ олус уустук, мындыр, үгүс кистэлэҥнэрдээх үлэ. Хадыр маннык хырыстахтарына киһи тиэн имэрийэн ин наһаа баҕарар. Ин чугаһаппаттар буолбут да. Наас баайла дикор, наас дик уһуктаралла. Бары кыдьаас биэрэр бу. Оны кыдьаас биэ обычно көтөх буолааччы дии. Көр бу кыдьаас биэрэр дии хамсырын оны оҕолоохтор. Ди, шей баҕайылар. Бу буолааны дьэ иту бу атыырыттан улахан тутулуктаах. Атыыр үчүгэй herинэн ыдьаар, үчүгэйди биэрэрин көрөн истэн илдьэ сылдьар буола бу оҕолоро да ити бу эһэт тотуор сылдьардаҕаны биэрбэккэ этэҥҥэ айыллаппыт. Республика аатырбыт сылгыһыта Николай Тимофеевич Винокуров үлэтин-хамнаһын туһунан сиһилии алтынньы 25 күнүгэр бэнидиэнньиккэ үлэ дьоно биэриигэ көрөөрүҥ. Үлэ дьоно биэриигэ сиһилии көрүөхпүт. Биһиги биир идэлээхпитигэр Екатерина Захароваҕа улахан махтал. Маны курдук Өймөкөөн улууһугар тиийэн маны курдук саха сылгыта хайдах курдук туруктаахтарын, хайдах иитиллэ сылдьалларын кэпсээтэ. Онтон түгэнин туһунан Николай Тимофеевичка бигэ туругу, чөл доруобуйаны, бары үчүгэйи кэрэни баҕарабыт. Онтон дьэ билигин кырдьык даҕаны ити дистанционнай үөрэх саҕаланыаҕыттан оҕо кистэл буолбатах, оҕо эбии ыйааһыннанна, дьэ төрөппүт долгуйар кэмэ буолла. Перемена бырайыак салайааччыта Виктория Контоева бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыыр, оҕолорбутун дьэ хайдах харыстыыбытый, бу мантан эбии били ыйааһынтан оҕону хайдах биһиги бу харыстыыбытый? Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Осонон бу аан дойдуга күүскэ турар проблема буолар оҕо уонна тоосаны нэһилиэнньэ уойуута диэн. Ону хаамай оттон хэрэхтээҕэ, кутталлааҕа бу биһи оҕобут кыра сааһыттан уойан бардаҕына кэлин доруобуйатыгар охсуута улахан буолуо диэн медиктар даҕаны, эмчиттэр үрдээҕин ити өттүгэр элбэҕи хэрэтэллэр, кэпсииллэр. Бу проектын номнуо төрдүс сылын үлэлэтэ сылдьаҕыт. Бу 2017 сылтан дьэ. Дьэ бу аан бастаан тэриллибитин сырдатыахха туох сылтан этэй? Бастатан туран мин бэйэм оҕоттааҕалаабытым. Мин эмиэ ийэ буоллаҕым дии. Аха үһүс оҕолонон олорон декретный отпускабар бу оҕом орто кыыһым ыйааһынынан дьарыктанабын. Оҕону хайдах аһатар быраабылаларыгар бэйэм үөрэнэбин. Оҕобун хамсаныылаах олоххо сирдиибин, бэйэм эмиэ уларыйабын диэммин маннык бөлөх тэрийбитим. Тоҕо диэтэххинэ, маннык программа толкуйдаан таһаарбытым уонна специалистары булбутум. Ол гынан специалистар мин эрэ оҕобунан дьарыктамматтар буолла. Бөлөх наада этэ. Ону Инстаграмҥа сырдаппыппар наһаа элбэх киһи биһи эмиэ маннык кыһалҕалаахпыт диэн тэнийэн, элбээн, үлэбит хайысхата кэҥээн, дириҥээн бу төрдүс сылбытын үлэлии сылдьарбытын бэйэбит даҕаны билбэккэ хааллыбыт. Үлэ үөһүгэр сылдьан. Онтон бу программаҕа холобура иһин биир дии эттиҥ дии исписэлиистэр бааллар диэн. Оҕо доруобуйатын чочуйан, кэтээн көрөллөр дуо амыстаан бу переменаҕа киириэхтэрин иннинэ? Уонна ханна көрөллөрүй? Аха. Биһиги бэйэбит дьоҕус хамаандалаахпыт, эндокринолог быраастаахпыт Мария Местникова диэн үрдээх оҕолорун аат таптыыр, барыларыгар долгуйар эндокринолог быраас уонна Лена Васильева диэн тренер кыыс баар. Дьэ бу оҕону соноон хаалбыт оҕону хамсаныан баҕарбат оҕону хамсанарга үөрэтэр, сирдиир, иитэр үрдээх интэриэһинэй киһи тренер бар. Аха, оннутан биирдиилээн психологтары ыҥыраммыт эмиэ үлэбитигэр хамнаспытыгар кыттыһыннарабыт. Итиэннэ биһитини хара тэриллиэхпититтэн туох медицина киинэ педиатрическай киин биһитини өйүүр манна оҕолорбут уонна бу куораттааҕы оҕо балыыһата өйөөн кэллэ. Онно оҕолорбут чинчийини ааһаллар. Сөп анализтарын туттаран, УЗИ бөҕөтүн ааһан. Ол гынан баран дьэ киһи интэриэһи ото үчүгэй буоллаҕа дии. Оҕолор доруобуйалара куһаҕана суох буолар. Эти кыра саастаах оҕолор аһылыктан, сыһа аһыыртан, режим суоҕуттан, төрөппүт сыһа аһатарыттан диэн буолар. Ордук ити хас саастарыттан буолар эбитий, хаҕыланар эбитий? Билигин олох эрдэлээн киирэн барда. Төрдүттэн, биэһиттэн, алтатыттан саҕаланар. Биир үксүн ол гынан баран билигин пандемия кэмигэр бу үчүгэй ба өрүү маннык көнө уһун хинньигэс оҕолор эмиэ хамсаммакка сыыһа аһааһынтан пандемияҕа дистанционнайга эмиэ кэтириир кэмнэрэ кэллэ диэн сөп. Ол гынан баран биири этиэм этэ, подросток һааска били олох кыра сааһыттан ыйааһын эбиллэн-эбиллэн эмиэ доруобуйаҕа кэһиллиини киллэрэн бу Подростоктарга биһиги ити медицинскэй чинчийии кэнниттэн доруобуйаларыгар вопростар үөскүүллэрин бэлиэтии көрөбүт. Ол курдук давлениелаахтар, үрдүк давление, хастаах киһи курдук. Ону таһынан хаахардаах оҕолор биирдиилээн көстүтэлииллэр. Сөп, ити олус сэрэхтээх. Көрөөччүлэрбит бу WhatsApp-ка ыыппыттар, ханна билсиэххэ сөбүй диэбиттэр биһиги инник проблемалаахпыт диэн. Перемена аллараа өттүгэр тардыылаах якыты диэн биһиги үчүгэй баҕайы страницалаахпыт. Инстаграмҥа. Да, аха, онно баһаалыста хоруйун. Оннотон мин страницабар эмиэ хоруйуоххутун сөп. Виктория Варламова Контоева диэн. Сөп, ото бу программа бар диэтиҥ дии, анал ол программаны сырдат эрэ туох-туох киирэрий онно? Биһи бу куһалҕаны биир кэлимник көрөбүт комплекснайдык. Тоҕо диэтэххинэ, аҥардас аһылыгынан дуу, аҥардас ол хамсаныыннан эрэ буолбакка, барытын биирдик көрөбүт. Оҕо оҕону иитииттэн саҕалаан, төрөппүт аһылык туһунан билиититтэн саҕалаан, сөп, дьиэҕэ-уокка туох психологическай килиимэт салгын эйгэ баарыттан саҕалаан диэн буолар. Эп ону биллэн турар оҕо доруобуйатын чинчийии уонна бырааспыт биирдиилээн бу ыалы тутан олорон аһылыктарын бэрээдэктиир. Холобура, нуучча ыала атыннык аһыыр, саха ыала атыннык аһыыр, тыа ыала атыннык аһыыр. Ону барытын кинилэр аһыы үөрэммит аһылыктарын көрөн үчүгэй бааты бэрээдэктиир. Аны туран буоллаана биһи оҕолорбут били синньигэс оҕолору спортивнай хабааннаах оҕолору кытта бииргэ кыайан секцияҕа сылдьыбаттар. Бүтэһигинэн сүүрэн кэлэбит, эҥин, аҕалыыбыт, игин, онно хадара тренертэн да мөҕүллүү баар, оҕолор да күлүөхтэрин сөп. Ол иһин бэйэбит эрэ оҕолорбут олох чөкө, хаптан олорон диэбиккэ дылы фитнестыыбыт, оонньуубут, үөрэбит-көтөбүт, дьоно тренербит да ону кыайар. Дьэ олус туһалаах маннык курдук бырайыак салаллан үлэлии сылдьарыттан биһиги эмиэ үөрэбит. Үгүс көрөөччү интириэһиргээбит, үгүс көрөөччү бу перемена бырайыак туһунан билсиэн баҕарбыта буолуо диэн ис сүрэхтэн эрэнэбит уонна дьэ өссө төгүл түмүккэ бу эһигини хантан булуохха сөбүй? Перемена аллараа сурааһын якыты биһи онно баарбыт, туох бар вопроска эппиэттиэхпит. Оннуттан түмүккэ оҕолоргутун кытта сылаас эйгэни төрүттээн, дьиэҕэ-уокка аһылыгы болҕойун уонна хайаан да оҕолоргутугар холобур буолан бэйэҕит эмиэ хамсана, сүүрэ-көтө олох үөһүгэр дьон ортотугар сылдьын. Виктория бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал буоллун, эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон бу сэтинньи 11 күнүттэн улахан экраҥҥа Петр Хики «Холодное золото» киинэтэ тахсаары турар. Кистэлэҥҥэ сыппыт архыып дааннайдарынан дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэҕэ олоҕуран хартыынаҕа НКВД уонна бандьыыттар утарсыылара көстөр, суруналыыстар уонна бу прокатка таһаарааччыларга анаммыт сабыылаах сеанска Ньургуяна Егорова сырытта, салгыы сюжеты көрүөххэ. 1942 сыллаахха Алдаҥҥа колхоз бэрэссэдээтэлэ Егор Павлов ордон хаалбыт бандьыыттары, хаайылаахтары, күрүүйэхтэри түмэн, табаһыттарга, көмүсчүттэргэ саба түһэн кэрээнэ суох халыыр-талыыр түгэнэ баара. Оччолорго буолбут түбэлтэни экраҥҥа таһаарарга уустук үлэ барда. Эбиитин хоруона хамсыга мэһэйдэһэн, киинэ үс сыл оҥоһуллан, дьэ силигин ситтэ. Чахчылар элбэхтэр, тоҕо диэн бу киинэ кырдьык хэп ону ол да буоллар буона араас холоро ити сыаналар деталлары дьиннээхти буолбут түбэлтэ холоро ити герой таҥаһан хабын иин дьиннээхти архивка бортоһулла дьык-дьыктыник таҥнар этилэр уонна ити көмүс иин туһунан холор дьиҥнээх барда дьон сэргии дьаһаныыбын тоҕо диэн биһи история буоллаҕа дибит кыдьыктыы туох буолбутун ханна баарынан кэпсээтибит киинэ тылынан Сейфкэ хатана сыппыт дьыаланы таһааран сиһилии үөрэтэн Любовь Борисова сценарийын суруйда. Онон сорох прототиптар хос ааттара хайдах баарынан көстөллөр. Устар бөлөх Саха сирин соҕуруу өттүн көрдөрөөрү Алдаҥҥа экспедиция быһыытынан тиийэн үлэлээтэ. Холодное золото саха киинэтигэр ураты уонна саҥа жанр курдук ылыныахха сөп. Жанра военная драма курдук буолара буолуо. Оттон биһи көрүүбүтүгэр истерн диэн Вестерн, то есть Вест, да, Ист, по-моему, Норс Истерн да яка по северо-восточной буолар буола. Сценарий өрөбүтэр архивнай данныйдары раскритикаммыттара. Ону үөрэтэн максимально реалистичный гынан оҥоратаабыт. Но документальный гыммахара бэйэбит көрүүбүтүн оҥоратаатыбыт. Көр! Сутаакыл оҕо аҕалбыт! Эһиги кэргэттэргитин илдьэ барбыт иэдээннээх сэрии бүппүтүттэн үөрүөх тустаахпыт! Уус-уран киинэҕэ суобаска чиэскэ болҕомто ууруллар сүрүн идеятынан дьиэ кэргэн, оҕо уонна көҥүл туһугар киһи тугун да кэрэйбэт түгэнэ ойууланар. Баанданы тутарга НКВД үлэһитэ Карасев ананан барар, сүрүн оруолларга Петр Баснаев уонна Аскалон Павлов оонньоотулар. Ол эмиэ бэйэтэ туспа историялаах этэ. Бастаан Баснаевы уонна оруоллар таннар этэ. То есть бандит Аскалон оонньохтоото, НКВДшнига Баснаев оонньохтоото. Еще бэт көстөр этилэр. Онтон токуйдаан баран туох санаабытым. Осколону үксүн бандит оруоллар көрөллөр бары. То нестандартный подход надо диэн. Атастаһыннарбыппытын кэнниттэн еще табылына санаатыбыт. Киинэ устуута төһө да уустук кэмҥэ түбэстэр, дьиҥ олоххо олоҕурбут «Холодное золото» көрөөччү киэҥ дьүлүгэр тахсара олох аҕыйах кэм хаалла. Ыарыынан туох да уларыйыы тахсыбатаҕына, сэтинньи 11 күнүттэн республика бары киинэ театрдарыгар көстүөҕэ. Нюргана Егорова, Григорий Хлопков, Кэлбит күн кэрэ кэпсээн киһилэннин үүммүт күн үтүө сурахтаах буоллун өссө төгүл үүммүт кэрэ күннэн бука барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ. 9 час буолла, бу кэмҥэ саҥа күн биэриибит салгыы айанатан баран иһэр. Онтон биһиги дьэ ханаалбытыгар олус интэриэһинэй биэриилэр бааллар. Бу өрөбүлгэ эһиги тутатына саха телевидениетыгар араас, дьэ кычык даҕаны киһи олоҕор туһааннаах биэриилэри көрүөххүт. Билигин ханна даҕаны көр реклама, инстаграмҥа да буоллун, араас социальнай ситимнэргэ блогердар рекламаларын киһи барытын да ылыах курдук, чуолаан эдэр ийэлэргэ ханнык да ийэ оҕотугар үчүгэйи бастыҥы баҕарар, анал специалистэр быһааралларынан шопоголизм соҕотохсуйуу бэлиэтэ буолар. Онон бу өрөбүлгэ 12 час 30 мүнүүтэҕэ мы справимся биэриигэ бу сүбэлэри, амалары истиэхпит, дьэ холобурдар, холобурдар эмиэ көрүөхпүт. Дьыгы-дьык олус интэриэһинэй, бу туһунан кэтэһэбит. А вы поощряете своего ребенка деньгами? Это самая главная ошибка родителей при воспитании детей. Изнанка рекламы или как не скупить все, что рекламируют в интернете. Но как только мы начинаем получать качественный дофамин, угу. вот здесь начинает э, твориться магия. Финансовый консультант Гульмира Иванова расскажет нам, как подступиться к ведению семейного бюджета, куда инвестировать, на что потратить, а где сэкономить. Ежемесячно ребенку нужно выделять эти деньги. При этом вместе с ребенком составлять его финансовый план. Оҕо иитиитигэр олус туһааннаах биэриини 12 час 30 мүнүүтэҕэ олох көтүппэккэ болҕойон көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги саҥа чааска үктэннибит, ол иһин саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ диэн ыҥырабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс түөт 2 градус сылаас буолара күүтүллэр, онтон илин эҥэр 1 градус тымныы, 3 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга күнүскү бириэмэҕэ түөт 6 градус сылаас буолуоҕа, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1-4 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 2 градус тымныы итиннэ 1 градус сылаас, арҕаа улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 2-6 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Халыман дигир улуустарыгар күнүскү бириэмэҕэ 5 градус тымныы итиннэ 22 градус тымныы буолуоҕа диэн сылыктыыллар, онтон Дьааҥыга 5 градус тымныы, 20 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга күнүскү бириэмэҕэ 8 градус тымныы, онтон сорох эринэн тымныйар түгэнигэр 10 градуска тиийэ тымныйара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 7 чааска 2 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 741 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 2-4 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Ити курдук олус сылаас кэмнэр тураллар, бэл диэтэр таммах таммалыыр, хайдах эрэ эмискэ саас кэлбитин курдук буолла дии, баһсыарда киһи соһуйуон иһин. Онтон дьэ кырдьык даҕаны бу кэмҥэ эһиги бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, сылыйда диэн сыгынньахтанан кэбиһимэҥ, иһин көрөҥүт хаарпыктанан, үтүлүктэнэн, бэргэһэлэнэн сылдьаргытыгар сүбэлиибит. Онтон республикабытыгар туох сонуннар баалларый? Билигин салгыы Саха сирэ информационнай таһаарыыны көрүөххэ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсыарданан. Алтынньы уонна сэтинньи ыйдарга дойдуга сынньалаҥ күннэрин олохтуур туһунан ыйаахха Владимир Путин илии баттаата. Ковид ыарыы салгы тарҕамматын туһуттан дьон-сэргэ доруобуйатын бөҕөргөтөр инниттэн алтынньы 30 күнүттэн сэтинньи сэттиһигэр диэри үлэһиттэргэ хамнастарын хаалларан туран сынньалаҥ күннэри биллэрдилэр. Онтон эпидемиологическай балаһыанньаттан көрөн регион баһылыктара сынньалаҥ күннэри эрдэ саҕалыахтарын эбэтэр уһатан биэриэхтэрин сөп. Владимир Путин хамсык саамай муҥутаан турар кэмин тохтоторго билигин тоҕоостоох диэн этэр. Правительствоҕа уонна субъект баһылыктарыгар миэстэтигэр культура уонна доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэригэр ити өрөбүллэргэ үлэ чааһа хайдах барарын быһаарарга сорудахтанна. Якутия авиахампания Дьокуускайтан Москваҕа уонна Санкт-Петербурга диэри көтөргө уонна төттөрү хайысхаларга чэпчэтиилээх билиэт атыытын саҕалаата. Манна сааһынан хааччахтааһын суох. Ол эрээри билиэттэри алтынньы сүбэ биирис күнүттэн сэтинньи отутус күнүгэр диэри көтөр рейстэргэ эрэ атыылыыллар. Маны тэҥэ 12-гэр диэри саастаах оҕолорго 25% чэпчэтии көрүллэр. Москваҕа уонна Санкт-Петербурга диэри билиэт сыаната 9 002 мөһөөх буолла. Итини таһынан Нерюнгри Москва Нерюнгри хайысхатынан сэтинньи ыйга чэпчэтиилээх билиэт кассаларга баар билиэти 9 007 мөһөөх хатылыахха сөп. Субсидиялаах көтүүнэн Уһук Илиҥҥэ пропискалаах эрэ дьон туһанар Якутия авиахампаанньа программа иитинэн барыта 7000 билиэти тыырда. Бүгүн Якутия авиакомпания субсидированный тарифынан билеттары атыыга киллэрдэ. Уһук Илин субъектарыгар пропискалаах дьоннор ханнык баар авиакассаттан билеттары атыылаһыахтарын сөп. Онно паспордаах кэлиэххитин наада. Сыаната Дьокуускайтан Москваҕа уонна Дьокуускайтан Санкт-Петербурга диэри рейстэргэ агентскай сбор аахпатахха 92 мөһөөх солкуобай буолар. Субсидированный билет атыыта бүгүҥҥү күнтэн сэтинньи ый отутус күнүгэр диэри көтөр рейстэргэ тарҕанар. Пассажирдарбыт бу, пассажирдарбыт бу направлениеҕа Boeing 737 диэн самолетунан көтөллөр. Хүлүбүс бырыһыннаах скидка 2, 2 саастан 12 саастарыгар диэри оҕолорго, саастаах оҕолорго тарҕанар эмиэ. Роспотребнадзор салалтата иһитиннэрэринэн, республикаҕа АРВИ элбиир ыалдьыбыт дьон ахсаана уон аҥаар тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ тэҥнэстэ. Онон нэһилиэнньэ бары араҥа бөлөҕөр эпид-боруок куоһарыллыбыта быһаарылынна. Ыарыыны сэрэтэр быһыыны 105 тыһыынчаттан тахса киһи ылбыт, бу тэрээһин салҕанар. Роспотребнадзор салалтата республика олохтоохторун тымныйыыны утары быһыыны хайаан да ыларгытыгар ыҥырар. Босхо вакцинаны олорор уонна үлэлиир сиргитинэн поликлиникаларга туруораллар. Ону тэҥэ көһө сылдьар биригээдэ эмиэ үлэлиир. Сону салгыыбын 79 сыл буолан баран хорсун саллаат Петр Колодезников бойобуой мэтээлин оҕолоро сиэннэрэ киэн тутта буоллулар. Петр Колодезников Уус Алдан Бэрт Ууһа нэһилиэгэр күн сирин көрөн 1942 сыллаахха фроҥҥа барбыта. Кини 119 стрелковай дивизияҕа киирэн Ржев куорат аттыгар Кувалак бөһүөлүгэ босхолуурга хорсуннук киирсэр. Бу кыргыһыыга Петр Колодезников бойобуой хорсун быһыытын иһин диэн мэтээлгэ түһэриллэр. Ол гынан баран кырыктаах киирсиигэ өстөөх буулдьата саха байыаһын иккитэ бааһырдар госпитальга эмтэнэр. Салгыы Липецкайга тракторнай собуокка үлэлээн баран аны Курскай тоҕойу босхолуурга сылдьар. Онтон бойобуой мэтээли аныыр туһунан бирикээс 1947 сыллаахха тахсар. Бу кэмҥэ саллаат дойдутугар эргиллэр, онон наҕараада соннук тиксибэккэ хаалбытын Оҕолоро, сиэннэрэ норуот өйдөбүнньүгэ диэн саайт нөҥүө көрдөөн, булан ылан бигэргэттилэр. Онон аҕыс сыл буолан баран Петр Колодезников бойобуой мэтээлэ көһүннэ. Военкомакка раньше бар докумуоннарбыт барыта архивка бэриллибиттэр эбит. Ол иһин булаҕына ол архив докумуону барытын архивтан бараҥын көрдөөн булуоххун наада эбит. Уонна военкомакка ол уже илиигэр архивтан подтвержденный кумааҕылардаах кэлэҥҥин туохха военкомакка биэрдэххинэ уонна бу эрдэ интернет ситиминэн булбут докумуоннаргын аҕалан подтверждайдааҥҥын көрдөрдөххүнэ военкомат бэйэтэ Подольскайга баар архивка Миноборона архивыгар запрос оҥорор эбит. Ол запрос оҥорон баран аны билин наҕараадаҕа түспүтүн подтверждайдатахтарына аппарат президента эргийэн кэлэр эбит. Ол наҕараада. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Лизавета Васильеваҕа сарсыардааҥҥы сонуннарын иһин махтал буоллун, күн устата эһиги үтүө эрэ сонуннары сомсуҥ уонна үтүө эрэ сонуннарга болҕомтону ууруҥ. Онтон биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр номнуо илдьиттэр киирэн сыталлар. Бу Эдьигээнтэн хаартыска ыыппыттар. Сугун бөҕөтүн хомуйбуттар, үөрүү-көтүү диэбиттэр көрдөрүөххэ баһаалыста экраны. Эдьигээҥҥэ сугун үүнүмүт дибо кыс хаарын тутан. Хаардаахха олус үчүгэй элбэх сугун. Хас солууру толорбуттар бу? Түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11 солуур баар. Тыый, ынырык. Дьэ, кыдьык, олус элбэх сугуну хомуйбуттар эдьигээннэргэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Тапталлаах, убаастабыллаах күтүөппүтүн, аҕабытын, эрэллээх айаҕа сэһээбитин, Эдьигээн Бэстээҕин олохтооҕун Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыбыт, урааҥхайдыы уруйдуубут, күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү баҕарабыт. Чурапчыттан, Дьокуускай куораттан, Амматтан, Москваттан диэн суруйбуттар, маны курдук хаартыска ыыппыттар. Көрдөрүөххэ. Бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Аскалон үөрэн-көтөн кэллэҕинэ санаам көтөҕүллэр диэн биир көрөөччүбүт үллэстибит. Уонна дьэ бу бу иннинэ ыйытыыбытыгар өрөбүллэргитин хайдах атаараҕытый диэн хоруйга эппиэт бөҕөтө кэлбит. Мин дьэ өрөбүлбүн олус кэтэһэбин, дьол тааһын барытын түөрт серияны биирдэ көрөөрүбүн олус кэтэһэбин диэбиттэр. Икки аҥаартан 5 чааска диэри эһиги туох баар түөрт күн устата таххыбыт Дьол тааһа сериалы хаттаан көрүөххүтүн сөп. Дьэ маны курдук илдьиттэргитин биһиги ватсаппытыгар күүтэбит, өссө даҕаны ыытыаххытын сөп, өссө биир чаас устатыгар эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Онтон кэлэр күннэргэ күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай? Бүгүн истибиппит курдук хорох эринэ 4 градус сылаас, олох даҕаны ардах түһэ турар диэбит курдук, онтон сорох эринэн сүүрбэттэн тахса градус тымныы буолар диэн биһиги синоптиктарбыт тиэрдэллэр. Онтон биһиги ытыктыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов билгэтэ хайдаҕый? Үтүө сарсыарданан телевизори көрөөччүлэр. Бокуруоп таҥара күн үгүс улуустарга хаардаабыта, сигирээннээбитэ. Онон сэтинньи ый 21 күнүгэр диэри улахан тымныылар түспэттэр диэн норуот билгэтэ этэр. Эрдэ этэн аһарбытым курдук, алтынньы ый 20 күнүттэн 27 күннэригэр диэри улахан циклон сис былыт кэлиитинэн сибээстээн сылыйыы киин улуустарга, соҕуруулуу арҕаа уонна Бүлүү улуустарыгар кэлээри турар. Бу кэлиҥҥи сылларга хатылана турар айылҕа буолла. Быйыл тымныылар сэтинньи маныгы күнүн кэнниттэн түһэллэр, онон идэһэни өлөрүү хойутуур буолла. Билигин алтынньы 23 күнүттэн 28 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга. Киин улуустарга бу хобота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-2 градус тымныы, күнүһүн 5-1 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-9 градус тымныы, күнүһүн 3 3 уонна 2 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна бу күннэргэ субуотаҕа, өрөбүлгэ субуота күн хаардаах, өрөбүлгэ өрөбүлгэ, бэниэнньиккэ, оптуорньукка хаардаах ардах, сигирээн, онтон бу чэппиэргэ эмиэ хаардаах ардах. Онон дьэ бу күммүт-дьылбыт уларыйан итинник балаһыанньа буолла. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга субуотаҕар ылга түүҥҥү өттүгэр 3 уонна 3 градус сылаас буолар, күнүһүн 2-1 градуска тиийэ сылыйар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-5 градус тымныы, онтон күнүһүн 0 уонна 3 градуска тиийэ эмиэ сылыйар. Аны дьэ бу күннэргэ субуота күн хаардаах буолар, онтон өрөбүлгэ хаардаах ардах, Онтон бэйдиэнньик күн улахан халыҥ хаар кэлэр, онтон оптуорунньукка сэрэдэҕэ хаардаах ардах түһэр. Соҕуруулуу архаалуустарга. Соҕуруулуу архаалуустарга дьэ бу эмиэ олох сылыйан турар. Манна бу субуотаҕар өлгө түүҥҥэ түөн 0,2 градус сылаас, күнүһүн 6 уонна 3 градуска тиийэ сылыйар. Онтон сэрэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түгэр 1-2 градус сылаас, күнүһүн 5-1 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу күннэргэ барыта Субуота арыылга ардах, онто бэниэнньик, оптуорунньук, сэрэдэ, чэппиэр күннэргэ хаардаах ардах сигирээн буолар. Өймөкөөҥҥө, дьэ Өймөкөөммүт саамай тымныы полюс буолар. Манна эмиэ көннөрү тымныы, урукку курдук күүстээх тымныылар уохтар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр субуота арыылга 18-19 градус тымныы, күнүһүн 11-10 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 19-20 градус тымныы, Күнүһүн 12-11 градус тымныы уонна субуота, өрөбүл, бэлиэнньик күн хаардаах буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ тымныы. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 10-12 градус тымныы. Онтон күнүһүн 14-10 градус тымныы. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 17-16 градус тымныы, күнүһүн 13-15 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа көннөрү хаардыыр, онтон өрөбүлгэ халыҥ хаар түһэр, Оттон бэлиэни күн эмиэ көннөрү хаардыыр. Аны Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар эмиэ манна өбүгэр тымныы, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 22 19 градус тымныы, күнүһүн 16 8 градус тымныы болар. Уонна оттон бу сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17 19, күнүһүн 10 уонна 8 градус тымныы болар. Уонна өрөбүл, бэдиэнньик күн хаардыыр. Дианар Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна эмиэ түүҥҥү өттүгэр 13-11 градус тымныы, күнүһүн 12-10 градус тымныы ити субуотаҕа өрөбүлгэ. Онтон сэрэдэ уонна сэппиир күн түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 9-11 градус тымныы. Уонна манна күн аайы хаардыыр, күн аайыттан бу кыраһа хаар диэн буолар. Он ол кэнниттэн бу сэппиир күн халыҥ хаар түһэр. Дьэ онно күммүтүгэр отто симмиир эстиилэрбит салҕанан бара тураллар. Бу сылга элбэҕи эстии барар. Инньэ манта сэрэнэ сылдьыахха наада. Ордук хаан баттааһыннаах сүрэх уонна астмалаах дьоҥҥо сэрэтэн этэбит. Ол курдук бу нэдиэлэҕэ понедельник күн куһаҕан күн буолар. Онон понедельник күн сэрэнэн сылдьан атын күннэргэ үчүгэй күннэр буолаллар. Сайдам саналаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһин олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох Хомпоруун хотой айыы бэттэх көрөн мичик гын. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тарас Лукич Тарасовка Тускулга махталбытын тиэрдэбит дьэ кэлэр күннэргэ күн-дьыл туругун кытта сиһилии билистибит. Бу сүбэлэри туспутугар туһаныахха уонна күн-дьыл тымныйар да кэмэ кэллэ быһылаахчы. Ол да буоллар хорох эринэн олох даҕаны тымныйбакка турар, онтон сотору кэминэн эмискэ тымныйыаҕа. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр бэйэҕитин харыстаныҥ, таҥаскытын, сапкытын үчүгэйдик көрүнүҥ диэн сүбэлиибит. Уонна сылаас ылааҥы күннэр туралларыгар бу өрөбүллэри баттаһа, кырдьыктаҕына дьиэ кэргэни кытта таһырдьа сибиэһи салгыҥҥа сылдьан, күүлэйдээн, бииргэ буолан өрөбүллэргитин туһалаахтык атаарын диэн ыҥырабыт. Онтон бу республикаҕа туох тэттик интэриэһинэй сонуннар бааллар эбитий салгыы көрүөххэ. Ленскэйгэ оҕо библиотеката саҥалыы атын тыыннанна. Маннык саҥа хайысханы атын сиргэ оҕо кииннэригэр да киһи булан көрүө суоҕа диэн үлэһиттэр санааларын үөрэ үллэстэллэр. Ол курдук аатырбыт остуоруйаттан куурусса атахтаах үүтээн бу хоско оҕо сынньанар, уруһуйдуурга, оонньуурга уонна кинигэ ааҕарга анаммыт аарыма улахан планшет, онтон да атын интэриэһинэй баар. Библиотека саамай биир сүрүн уратытынан интерактивнай муоста буолар. Бу муостаҕа көстөр ойуу дьүһүн оҕо хайдах араастаан хамсанарыттан уларыйан иһэр. Манна бэл диэтэр футболлуохха да сөп, биитэр Египеккэ кытта ыалдьыттыахха сөп. Онон бу библиотекаҕа оҕолор чахчы астынан туран кэлэр буоллулар диэн үлэһиттэр үллэстэллэр. Биир дойдулаахпыт Сандара Шарина Mercedes-Benz Fashion Week Russia диэн муода нэдиэлэтигэр Аль Кафтан диэн коллекцияны арыйар чиэскэ тигистэ бэйэтин чаҕылхайдык көрдөрбүтүн иһин аан дойду араас брендэлэриттэн, хаартыскаҕа түһэрээччилэртэн, визажистартан ыҥырыылары тутта. Даҕатан эттэххэ, Сандаара Дьокуускайдааҕы Pro Models модельнай ааҕыныстыба иитиллээччитэ буолар. Ситиһиилэри баҕарабыт. Олус үчүгэй. Онтон Абый нэһилиэгэр Герман Стручков Бу оҕо кууруссалары иитэр эбит. Дьэ, кини сибиэһи сымыыттарынан бар дьонун, олохтоохторун, биир дойдулаахтарын үөрдэр-көтүтэр. Уопсайа 37 кууруссалаах уонна биир бөтүктээх эбит. Күн ахсын сүүрбэттэн кырата суох сымыыты ылар эбит. Онтукайдарын олохтоох нэһилиэнньэҕэ атылыыр уонна Гермаҥҥа абый хаһаайкаларыттан дьэ буолнай хагаас киирэр эбит. Дьэттон кыдьык бу Герман курдук үгүс саха оҕото маннык кыра эрдэҕиттэн атыыга эргиэҥҥэ сыстан маннык курдук олохтоохторун сибиэһэй аһылыгынан хааччыйара улуһун диэн кэрэхсэбиллээх элбэх оҕо холобур ылара Тыкычтааны бастан туран ити оҕо били үлэҕэ үөрэнэр буоллаҕа. Оннук буоллаҕа дьэ. Дьоттон биһиги сулустарбыт бүгүҥҥү күммүтүгэр кэпсээннээх олороллор, кэтэһэн аҕай олороллор. Онон дьэ телевизордэрбитин улаатыннарыахха, экраннарбытыгар чугаһыахха, сулустарбыт кэпсээннэрин дуоһуйа истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр бу күн албыннатыаххын сөп, онон сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьа сатаама, сыһыан олохтуурга маҥнайгы хардыыны эн оҥоруоххун наада. Оҕус бэлиэлээхтэргэ бэртээхэй күн эрээри, күн устата атын дьон дьыалатын быһааран тахсыан, уустук да дьыалаҕа-куолуга харса суох ылсан истиэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр, мүччүргэннээх сырыылар, соһуччу уларыйыылар күүтэллэр. Биир санаалаахтаргын кытта көрсөн ирэ-хоро сэһэргэс, үлэҕэ ис кыаххын толору туһан. Араак. Дьоҥҥо үлэҕэ айымньылаах сыһыаныҥ кыайыыга эрэ сирдиэҕэ. Кыраттан сылтаан санаа түһүүтэ баар буолуон сөп. Уонна бу күн сулустар сүбэлииллэринэн олус долгуйар наадата суох. Хахай бэлиэлээхтэр сыыйа-баайа былааныҥ олоххо киириэ эрээри, ыксаама уонна ыгылыйыма, сылтах була-була хомойума, үчүгэй үлэ туһунан этии киириэн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр дьону мээнэ халтай эрэннэримэ буола турар быһыыны-майгыны бэйэҥ ылсан хонтуруоллаа. Иллэҥ бириэмэҕэр дьиэ кэргэҥҥин кытта сынньан. Ыйааһын бэлиэлээхтэр үгүһү толкуйдуурга, сыаналыырга үчүгэй кэм. Барытын үчүгэйдик толкуйдаан хапсынаххына, ситиһиилэниэҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр барытыгар холкутук сыһыаннас, муударай буоларыҥ ирдэнэр. Күн икки саҥарыгар истиҥ көрсүһүү санааҕын аралдьытыаҕа. Охчут бэлиэлээхтэр биир сүрүн боппуруоһу быһаарыынан дьарыктан, үлэҥ бириэмэҕин барытын ылыаҕа. Күүс-уох үлэтин бу күн толорума. Чубуку бэлиэлээхтэр кумааҕы үлэтигэр болҕомтолоох буол, күүскэ дьаныардаахтык үлэлээтэххинэ ситиһиилэниэҥ. Биир санаалаахтаргын кытары сыһыаныҥ бу күн тупсуоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥуттан хайҕабыл тылларын истиэҥ, үлэҕэ дьоҕурун сайдыбыт кэмэ, былааҥҥын олоххо киллэрэргэ маны туһан. Балыктар күн бастакы аҥарыгар үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостары үчүгэйдик толкуйдаан быһаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Итиэннэ бу күн дьиэҕинэн-уоккунан дьарыгыр, урукку сыһыаны-халтыны быһаарарга үчүгэй күн. Сулустарбытыгар махтанабыт, дьэ бу билгэлэри, бу сүбэлэри туспутугар туһаныахха, олохпутугар киллэрэн, эрэллээхтик, атахпытыгар чиҥник үктэнэн бу күҥҥэ эрэллээхтик сылдьыахха диэн этэбит эһиэхэ уонна өрүү биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Оттон мин билигин эмиэ сулустар билгэлэрин көрө тураммын билгэлиэхпин баҕардым. Айта билигин хаһыс сыллаахха этэй? 2009 сыллаахха туох буолбутун билгэлиибин, 2009 сыллаахха туох буолбутун этээри турар эбиккин. 2009 сыллаахха бу күн биһиги биир бастыҥ бу Саха сиригэр университеппыт, ол саҕана ЯГУ диэн этэ. Дьокуускайдааҕы государственнай университет. 2009 сыллаахха бу ол саҕана Дмитрий Медведев президент дойду үрдүнэн кини ыйааҕынан Саха государственнай Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аатын уларыппыта. Федеральнай таһымҥа тахсыбыт. Федеральнай таһымҥа тахсыбыта. Онтон 2009 сыллаахха Windows 7 тахсыбыт эбит. Windowsка саха тылын клавиатурата аан бастаан эрдэттэн туруоруллубут. Бу иннинэ атын сиртэн туспа хачайдаан ылан туруоруохха сөп эбит. Олус үчүгэй. Дьэ, кырдьык сөпкө билгэлээбиппин, оруобуна ини этээри турбут эбиккин дии. Сөп, дьоттон биһиги сарсыарда хайдах аһыыбыт даҕаны ол аспытыттан күммүт быһаччы ситимнээх диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онон дьэ биһиги асчыт уолчаан Семен Местников Амтан рубрикаҕа бананнаах, сакалааттаах коктейль оҥорон таһаарарын сиһилии көрүөххэ уонна туспутугар туһаныахха. Үүммүт үтүө күнүнэн! Бүгүн мин эһиэхэ шоколадтаах коктейль оҥорон көрдөрүөм. Коктейль оҥорорбутугар биһиэхэ наада маршмеллоу, банан, үүт, какао уонна мороженай. Аан бастаан бананы араастыыбыт. Онтон банаабытын кыччатабыт. Коктейль оҥорорбутугар биһиэхэ блендер наада. Маннык блендер суох буоллаҕына илии блендерин оҥоруохха сөп коктейли. Блендергэ буоллаҕына аан бастаан мороженое угабыт уонна банан. Икки улахан ложка какао кутабыт. Онтон тымныы үүтү кутабыт. Коктейль бэлэм буолла, билигин стакаҥҥа кутабыт уонна киэргэтэбит. Коктейльбытыгар маршмелло кутабыт. Шоколадная посыпка кутабыт. Уонна банан уурабыт. Рестораҥҥа курдук. Трубочкалыыбыт. Минньигэс коктейллэр бэлэм буоллулар. Иһэн көрүөххэ эрэ. Мм, чуй Анныгас көрсүөххэ диэри. Дьэ-кыдьык олус минньигэс киһи көрө олорон маннык курдук коктейль оҥостон иһиэн баҕарда дии. Тыаһаата дьэ. Оннук курдук. Сөп, маннык курдук биһиги сарсыардабытын сэргэхтик көрсөбүт. Сотору кэминэн кэлэр нэдиэлэ өрөбүлүгэр аан дойдуга Хэллоуин бырааһынньыга буолаар турар. Дьэ, Айта бэлэмнэнэ аҕай сылдьар буолуохтааххын. Отон мин оҕолорбун кытта тэҥҥэ бу күнү кыратык били бэлиэтээччибит. Сахаларга үксүн отон бу күн суох буоллаҕа дии. Ол гынан баран билиҥҥи үйэ оҕото хайаан даҕаны бу күнү били куттанан, туох эрэ маннык аһылыгы буһаран, игин кыдьык даҕаны бэлиэтииллэр. Оннук. Дьэ, онон сиэттэрэн бу айар кинигэ кыһата бу иччилээх хараҥа хос диэн рубриканнан кинигэлэри, саҥа кинигэлэри таһаарбыт уонна онтон да атын интэриэһинэй кинигэлэри бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Дьэ, ол курдук Ньургуяна Павлова үтүө сырда. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан, дьэ, били биһи кыра эрдэхпититтэн даҕаны абааһы иччи диэни билэр буоллахпыт дии сахалар Ону итэҕэйэбит Ону бэлэмнээммит ол Хэллоуин кинигэр мин эһиэхэ көрдөрө кинигэлэр аҕаллым. Бастакы кинигэм кистэлэннээх Саха сирэ диэн. Бу манна дьулаан көстүүлэр уонна ханна буолбут түгэннэр иннэ булаҕына үчүгэй баайдык карталар эйин барта ыйыллыбыт интириэһиргиир буоллаххытына ааҕыаххытын сөп. Манна буллаҕына абааһылар, сүлүкүттэр, сүчүөккэлэр уонна да араас көстүүлэр дьикти сирдэргэ дьикти дьикти сирдэргэ буолбут бу манна карталара кыракый кэпсээннэр даҕаны бааллар интириэһиргээн ааҕыаххытын сөп бу саха сиригэр буолбут дьиҥнээх туу туу ким итэҕэйэр да ким итэҕэйэр итэҕэйэр ким итэҕэйэр итэҕэйэр булан ылыаххытын сөп биһиги хас биирдии филиалбытыгар баар интэриэһинэй баҕайы ойуулардаах бэлэх да биэрэргэ да маннык ыалдьыттыы кэлбит дьоннорго Иннэ хоррор диэн былаана жанры сөбүлүүр дьоннор бааллар. Онон Хэллоуиҥҥа интэриэһиргиир буолаххытына булан ааҕыаххытын сөп. Оттон ити дьоҕус кинигэлэр бааллар эбит. Онно бу дьоҕус баа кинигэлэри аҕаллым. Они среди нас диэн. Бу реальная история таинственных попутчиках в Якутии нуччалыы нуччалыы кинигэ бу манна бу манна эмиэ кылгас-кылгас кэпсээннэр киирбиттэр. Дьиннээхтии буолбут диэн кэпсээннэр. Онно буллаҕына дьигинэн инник айыы буолар буллаҕына холобура били киһи сиэрин-туомун тутуспат иһин буоллаҕына онно буллаҕына киһи наар бэйэтин көрүнэ дьахтаах холобура ойуурга бардаххына бултуу бараргар эбэтэр иччилээх дьиэҕэ тиийдэххинэ наар били маннык улаханнык айдаарбакка да убаастыы сиргин аһата сылдьыахтаахын онно иннэ оннук тутуспатах дьоннор туохтара диэн курдук һэ кутталаах баай остуоруйалара бэйэлэрин опыттара ити саха сиригэр буолбут түбэлтэлэр онно даҕаны бу эмиэ инник эмиэ саха сиригэр буолбут түбэлтэлэр саха сирин дьуулаан түбэлтэлэрэ диэн маннык кинигэ баар сен бу эмиэ хомуурунньук курдук буолан киирдэ эмиэ дьиннээх түбэлтэлэр Аны Кыдьык өрөбүллэргэ олорон били дьиэ кэргэни кытта киэһэ аһылык кэннэ, утуйуох иннинэ. Ой, утуйбат иэдээнэ диир. Оннук курдук. Уонна бу суоруола эмиэ кинигэтин ааҕыллым. Бу икки икки кинигэ ити акциялаах тураллар. Тоҕо 15 диэн бile акциябыт буола турар. Бу ый бүтэһигэр бүтэр. Аҕыйах күн хаалла. Онон бу кинигэлэр тоҕуон бэстиэ койбут кинигэ, кырдарах ылбыт кинигэм. Онно ол акцияҕа 400-тэн тахха кинигэлэр чэпчэтии чэпчэтиигэ тураллар. Тыы, наһаа үчүгэй 95 соккуобайга Кока-Кола ылбакка, маны курдук интэриэһинэй кинигэни ылбыт быдан ордук буоллаҕа дии. Сөпкө таҕын. Онно былаана акциялар тустарынан кэпсиэм һэ. Өссө былаана бу саха ырыатын антологията диэн икки чаастаах кинигэ таххыбыта. Бу буллаҕына Саха сирин хаамай үчүгэй да хаамай биллиилээх ырыалар барта хомуурунньуктара буолар һэ. Бу манна буллаҕына автор, композитор туох информацията киирэр, ноталар киирэллэр уонна ырыа тыллара. Бу улахан баай икки хомуурунньук. Бу Кинигэҕэ чэпчэтии буола турар. Биир кинигэтэ алта мөһөөх бэйэн солкобой буолар. Онтон икки кинигэтин ыллаххына тоҕус мөһөөх бэйэн сокой. Тоҕуһун бэйс юбилейбытынан юбилейные цены диэн туохпутугар акциябытыгар киирэ турар. Ата бэйэтин урукку хыҥыта эттэ мөһөөх бэйэн этэ. Бу ансамблларга ырыа иҥин үөрэтэргэ олус туһалаах кинигэ буоллаҕа. Дьэ бу ноталары иҥин барыта баар. Онтон дьэ бу дьон-сэргэ куукунаҕа да буоллун, уопсайынан бу алаһа дьиэтигэр күнү-дьылы барытын кэтии олорор курдук олус үчүгэй халындаары наадыйар. Бу хаус саҥа таҕыстылар һэ, пана эйиэхэ бастакы кырдара аҕаллым диэххэ, нукаларга. Сахалыы астаах сандалы уйгулаах олоҕу түстээтин, бу кырдьыктаҕына киһини кынаттыыр тыллар, бу баччалаах хартыынаны, хаартысканы көрөн киһи ас киһи эрэ астыах курдук. Оннук. Манна QR кодтардаах эбит дьэ. Инна QR кодтардаах кирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Аха, уонна буллаҕына бу хартыынанан оҥоһуллубут дьол диэн. Бу? Бу маны мин наһаа сөбүлүүбүн. Дьокуускай куорат төрүттэммитэ 390 сыла былыргы Дьокуускай эмиэ сэҥээрэр дьоннор бааллар. Онон эһиги Бэлиэтээн көрдөххө бу эһиилги сылга 2022 сыллааҕы халандаар буолар. Онон дьэ эрдэттэн ылыаххытын сөп. Саҥа дьылбыт даҕаны чугаһаата. Онно булана саҥа таһаарыылартан эмиэ бу сканворд аҕаллым сэ. Бу аһаҥа Зоя Егоровна Васильева. Сахалыы сахалыы сканвордтар. Инне тетия таарыйа, сынньанна. Өйү үлэлэтэр. Аннык аха. Сканвордтар. Элбэҕи билэҕин дии бу сканвордтартан. Онно бу сканвордка эмиэ акция буолатара. Ити сканворду ыллаххытына эһиэхэ кинигэ бэлэх буолуоҕа. Таххыбыта саҥа таһаары. Онон буллаҕына акциялары көрө таарыйа барыгытын маҕаһыыннарбытыгар ыҥырабыт. Онно сайт нөҥүө эмиэ акаастаатаххына акционнай скидкалар эмиэ хайыллар бааллар. Аха, уонна куорат устун акаастаатаххына тыһыынча биэс мөһөөхтөн үөһэ доставката босхо буолар. Бу эмиэ Николай Сафронов. Таһары. Ити былаана туох хомуурунньук хоһооннор кэннэрэ поэзияны сөбүлүүр буоллаххытына саҥа хоһооннору ааҕа таарыйа ылыаххытын сөп. Бу маны укта сылдьарга да туга даҕаны формата даҕаны бэйэтэ чэпчэки даҕаны кыра дьоҕус чараас кинигэ. Тыл эрчийэргэ билигин сахалыы саҥара оҕолорбутугар даҕаны үөрэтиэххэ диэн оттон хахалар ону билэбит, ону хайаан даҕаны бу сахалар эн хаартыскаҕа түһэн эрэр киһи Маннык миигин хаартыскаҕа түһэриҥ эрэ күндү көрөөччүлэр. Сөп. Дьэ маннык курдук олус үчүгэй кинигэлэр тахсыбыттар. Айар кинигэ кыһатыгар махтанабыт. Өссө даҕаны маннык элбэх кинигэлэр күн сиригэр тахса турдуннар, биһигини үөртүннэр-көттүннэр, көтүттүннэр уонна дьэ бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьаабыккар эйиэхэ улахан махтал. Күнүстүүлээх буолун Ньургуяна. Дьэтон биһиги бириэмэбит тоҕус чаас тут биир мүнүүтэ бу кэмҥэ рекламаҕа тохтобулга барабыт ол кэннэ көрсүөхпүт. Саҕаламмыт күммүт сарсыардата сайаҕа санаанан салайтардын, саҥа үүммүт күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитин эһиги эһигини эҕэрдэлиибит, истиҥ илдьибитин, санаабытын тиэрдэбит. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар Анаабыртан Ленскэйгэ диэри, Нерюнгриттан Орто Халымаҕа диэри, Уус Маайаттан Мииринэйгэ диэри эһиэхэ барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ, бары үтүөнү, үчүгэйи, кэрэни эһиэхэ ыытабыт, хабан ылыҥ. Дьэ уонна бу сэргэх сарсыарданы биһиги сонуннары хайаан даҕаны көрөбүт, билсэбит, онон дьэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын сиһилии көрүөххэ. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Дьокуускаллара бистэ хайысханан салгын олбохтоох суудуналар кыһыҥҥы суол арыллар диэри сылдьахтара. Чуолаан Хатас Павловскай туһаайытынан муус суолун быһа холоон ахсынньы маҥнайы күнүгэр арыйахтара. Бу суолунан үс тонна тиийэ уйуктаах техника сылдьара көҥүллэниэҕэ, онтон паром сырытын болдьоҕо күн-дьыл туругуттан көрөн уһаан биэриэн сөп. Бүгүн булаан кыратык погода үчүгэй сылаас буолан оттон өссө да бааллар. Онтон бу хас күннээтин өссө дополнительно быһасын гидрометы кытта уонна бу администрация Ленскэй бассейн вот атын структуралары кытта мунньахтаан оттон дальше бу үбэ бэһискэ үб балта жылы поромутун халхай үлэлтиэхпит. Onun таһынан бу күннээх өссө Рукавишников диэн теплохоппут үлэлиир. Эмиэ бу эмиэ барыта погодаттан тутулуктаах. Бүгүн бүгүн бар, асын бар. Онтон бу күннэргэ оттон ближайшее время эмиэ тохтуура былааннанар. Амма улууһун дьоно Горнай Бэс күөлүн олохтоохторугар уопсайа 1 миллион 200 тыһыынчаттан тахса солкуобай харчынан көмө оҥордулар. Дьокуускайга олорор Амма улууһун түмсүүтэ 101 тыһыынчаны, Амма улууһун үөрэх тэрилтэтин үлэһиттэрэ 168 тыһыынча солкуобайы уонна биирдиилээн дьон уу харчынан 590 тыһыынчаны хомуйдулар. Маны сэргэ эмсэҕэлээбиттэргэ уонна баһаар утары охсуһааччыларга анаан нэһилиэнньэттэн материальнай көмө хомуйар пуун тэриллэн үлэлээбитэ. Баҕалаахтар бородууктанан, үбүнэн-харчынан эмиэ көмө оҥорбуттара. Холоро олох налично 590 тыһынча 945 тыһынча хомуллубута үһү. Онуттан бу женсовет, ветераннар советтэрэ, общественнай түмсүүлэр, подруги, матери России бу маннык тэрилтэлэр биһиэхэ дэлби продуктанан, таҥаһынан, аһынан, хаччынан хомуйаннар это уосанан биһи барытын холбоон-холбоон бу Амма улууһуттан көмөбүт буолбута 1 283 тыһынча 6 мөһөх 95 хаччы диэн тонааҕын таһаарбыппыт. Дьокуускайга Чайковскай уонна Каландрашвили уулуссаларын быһах соһуутугар баар светофорга суоппардарга анаммыт маҕан уот эбилиннэ. Суоппар уҥа эбэтэр хаҥас барар түгэнигэр суолу туорааччыны хайаан да аһарыахтаах. Саҥа быраабыла ГОСТ ирдэбилэ. Үгүс массыына уонна дьон сылдьар суол быһах соһуутугар маннык уот баар буолара булгуччулаах. Ордук элбэх суол саахала тахсар учаастакка бу сыл бүтүөр диэри эмиэ туруоруохтара. Онтон кэлэр сыл устата Дьокуускай бары светофоругар маҥан уот эбиллиэҕэ. Наезды на пешеходов диэн эттэххэ элбээн турар куорат территориятыгар. Онон сибээстээн бу нормативка киирбит ирдэбиллэринэн бүгүҥҥү күҥҥэ саҥа дополнительная секция туруоран саҕалаатылар. Ол секциялар именно хуоппардарга аналлаах информационнай табличка буолаллар. Хуоппар бу сигналы көрдөҕүнэ уҥа-хаҥас салайарыгар сэрэхтээх буолуохтаах диэн биллэр сигнал. Дьааҥы улууһун Боруулаах бөһүөлэгин олохтооҕо Стас Дмитриев кыһыннары эргиччи оҕуруот аһын үүннэрэр баҕалаах. Онон сылаас теплица туттан, оҕурсуттан саҕалаан укропка тиийэ олордуоҕа. Теплицата 20 квадратный метрэлээх буолар, пенополистиролу уонна базальт материалы үлүйэн оҥостубут. Стас маннык сылаас теплицаны тутарыгар доҕоро Дмитрий Чириков сүбэлээбит. Салгыы Орто Халымаҕа оҥостубуттарын социальнай ситиминэн көрөн онон сирдэтиммит. Кини сылаас теплицатыгар уоту кэмчилиир 36 лаампаны сакаастаан ылбыт, оҕуротун аһын ууну хааппыла систиэминэн сиигирдэн, угуттаан үүннэриэхтээх. Былырын куораттан пенополистирол хаастаммытым уонна саха базальт хаастаммытым. Поликарбонат, үрдэ поликарбонат, икки хос. Икки хос поликарбонат, ойоҕостор пенополистироллар, утепле. Изоспаннахтар уонна изовердахтар. Бу иһин гудронунан краскалаабытым. Блин, халапанатым ба халапан тесталы диэммин гудрон булан кини почваны хайыбла. Маан бигэргэтэн берер. Хеппет. Олечи. Гудроннаабытым. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Коллегаларбытыгар махтанабыт. Маны курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги эһиэхэ көрдөрө иһитинэрэ турабыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон өрөбүл күннэрбит кэллилэр. Күҥҥүтүн хайдах көрсөөрү сылдьаҕытый? Субуота баскыһыанньа күннэрин хайдах аттардыгытый? Онтон биһиги бу Айталыын эмиэ токкуйдуу аҕай турабыт. Субуотаҕа өрөбүлгэ тугу гынабытый диye. Холобура эн тугу гынаары сылдьаҕын? Мин то биллэрин курдук дьиэ кэргэммин кытта атаарабын, өрөбүллэри, ас астыыбын уонна тон кинигэ ааҕабыт. Киинэ көрөбүт. Онтон мин өрөбүл күннэрбэр дьиэбин иһин сууйа сылдьаммын маннык тэтим араадьыйаны бу саха араадьыйатын холбоон кэбиһээччибин. Кырдьык онно мобильнай сыһыарыылаах ти App Store-тан, Play Market-тан хачайдаан ылаҕын уонна оннук үҥкүүлүү-үҥкүүлүү ырыа истэ-истэ дьиэбин хомуйабын, иһит сууйабын уонна кырдьык маннык киһи үҥкүүлээтэҕинэ, киһи хамсаннаҕына, имсэннэҕинэ быдан эрэллээх буолар уонна күнэ даҕаны хатанар буоллаҕа. Дьэ онтон уопсастыбаннай сирдэргэ бу киинэ театрдарыгар, театрга иһин сылдьан баҕалаахтарга бу соторутааҕыта QR-код диэн өйдөбүл киирдэ. Бу QR-код диэн тугуй? QR-код диэн бэйэтэ штрих буолар. Ол штригынан бэйэҥ банковскай карта курдук эмиэ бу төлөпүөҥҥэр даҕаны буоллун. Ханна баҕар бу төлөпүөнү даҕайдахха, туох баар информация эмиэ таххан кэлэр. Ол курдук эн хаһан бу прививкэ ылбытыҥ, хайдах ааспыккыный, уонна туох баар информация барыта ол QR-код иһигэр баар. туох баар общественнай сирдэргэ, бу кинотеатрга буоллун, киинэ араас маҕаһыыннарга, торговай центрдарга да буоллун, ол QR-кода суох билигин киирбэппит. Онтон ол QR-код туһунан эһиэхэ биһиги тэттик сүбэлэри хомуйдубут уонна уулуссаҕа тахсаммыт дьон санаатын иһиттибит, сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Алтынньы сүүрбэһис күнүттэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев ыйааҕынан бары култуура тэрилтэлэригэр QR-кодтаах эрэ дьону киллэрэр буоллулар. Ол аата тыйаатырга, киинэ тыйаатырыгар, кэнсиэртиир саалаларга, түмэллэргэ, быыстапкаларга, библиотекаларга вакцина ылбыппытын эбэтэр соторутааҕыта ковидынан ыалдьан үтүөрбүппүтүн туоһулуур QR-кодпутун илдьэ сылдьыахтаахпыт. Дьокуускай куорат олохтоохторо саҥа хааччахтааһыны араастык ылыммыттар. Ол эрэн, баһыйар өттө турбут балаһыанньаны толору өйдөөн, маннык миэрэлэр наадалаахтарын бэлиэтииллэр. Сөп буоллаа тоҕо ыһыа буолуоҕай? Бэйэм Бэйэм прививкаламмытым, онно QR-кодум баар. Дьон доруобуйатыгар кутталы буолуутугар наадалаах дии саныыбын. Наадалаах буолан күн аайы биллэ турбаттаттан ыалдьааччы. Киһи харыстаныахтаах буолла бэйэтин син биир. Здоровый буоларга, народ здоровый буолар наадатыгар. Оччоҕуна ник күһэйэннэр эрэ бэрээдэги олохтуур кыахтаахпыт да? Ото оннукка тиийдибит быһылаах. Ол туохтан дьаһаныгыный? Отон дьон кыратык өйдөөбөттөр барытын. Хайдара ситэр өйдөөбөттөр. Дьаалаҕа соҕустук сыһаннаһаллар барытыгар. QR-код мин аналлах. Билин баҕана бары вакцинация ылыахтарын наада. Эргэ курдук күнтэн күн статистика улаатан эрэ. Ол былаҕана дорудун харыстыырга QR-коду туһунуохпун. Кырдьыга даҕаны оннук, билигин коронавируһуттан быыһанар суол биир – вакцина. Онтон биһиги QR-кодпутун хайдах ыларбытын билэбит дуо? Бастатан туран быһыыны ылбыппыт туһунан анал сертификат баар буолуохтаах. Доруобуйабытын көрдөрөр бэйэбит поликлиникабыт оннук сертификаттаах буоллахпытына биһиги ааппытын анал реестрга киллэрэр. Бэлиэтээн эттэххэ, вакцина иккис компоненын ыллахха QR-код баар буолар. Иккиһинэн, өскөтүн барыта баар буоллаҕына, интернекка госуслуги сайтыгар киирэн, үөһээ хаҥас муннукка баар менюну баттыыбыт. Тахсыбыт разделлартан «Здоровье» диэнин талабыт. Онно баар испиэһэккэ «Дневник самонаблюдений и сертификат вакцинации COVID-19» эбэтэр «Сертификат переболевшего» диэн пууннарга киирдэхпитинэ, онно бэйэбит QR-кодпут сылдьар буолар. Элбэх киһи мустар сиригэр итинник QR-код киллэрэрэ син биир табыгастаах. Потому что биһи Дьокуускай куоратка наһаа элбэх киһи мустар, автобустарга, ханна эрэ торговый центрдарга. Билигин бу саҥа дельта штамм контагиознаҕа аһуон быраһыан. Урукку штаммнар наһаа оннук контакты, наһаа оннук активно заражайся гыммат буолар этилэр, а то аҕыһуон билигин буллаҕына дельта штамм аҕыһуон бырыһыан. Ол иһин итинник QR-код иин киллэрэлэрэ мин санаабар сөп. Бу быһаарыы өрөспүүбүлүкэҕэ балаһыанньа уустугурбутунан сиэттэрэн ылылынна. Билигин вакцинация тэтимэ күүһүрэр, дьон-сэргэ турбут балаһыанньаны сөпкө өйдөөн, Сахабыт сирин олохтоохторун вакцинаны ылан бэйэлэрин кутталлаах ыарыыттан харыстаналларыгар ыҥыраллар. Бүгүн бээтинсэ буоларын курдук хас нэдиэлэ ахсын бээтинсэҕэ 12 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии кэрэ аҥар эйгэтэ таһаарыытыгар сахалыы туһалаах блог кэрэ аҥаарга встречын коруолун боростуойдук сөпкө аһыахха сөп ньыма хейтердары кытта хайдах сыһыан туһунан кэпсэтии буолуоҕа Карина Семенова иилээн саҕалаан ыытыаҕа бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ кэрэ эйгэтин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ, эйгэ биэриини кытта бииргэ буолуҥ уонна уопсайынан бу саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бука бары биэриилэрин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиэхэ WhatsApp-пытыгар иһитиннэрии бөҕөтө киирэн сытар. Доҕотторум кыстыкка бэлэмнэр диэн Намтан биһиэхэ көрөөччүбүт хартсыска ыппыт. Саха сатаабата суох, кырдьык даҕаны киһи оннооҕор ыттарыгар дьиэ оҥороллор эбит. Уйа оҥороллор Онно түөтэ тахтаах доҕотторбут сып-сылаас дьиэҕэ киирэннэр. Бүгүн уону 15 мүнүүтэ ааһыыта саха сатаабата суох эмиэ кэрчэгэ тахсыаҕа. Бүгүн эмиэ хайдах бу талааннаах киһи туһунан, бэҕэһээ күн бэҕэһээ бу дьиэтин өрөмүөннэбитин туһунан кэпсээбитэ, онтон бүгүн хоббитын туһунан кэпсиир, ону көрөөрүҥ. Манна эҕэрдэ кэлбит. Күндүтүк саныыр убаастыыр учууталларбытын Мария Васильевна, Дмитрий Васильевич Сыромятниковтары ыал буолан холбоһон олорбуттара биоһон сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт ытык мааны дьоннорбутугар саха алмааһын курдук доруобуйаны биоһон сыллар тухары бииргэ олорон оҕолорун, сиэннэрин сиэрдээхтик иитэн, такайан, биһиэхэ үтүө холобур буолаҕыт, оскуолаҕа үлэлиир кэмнэригэр оҕо бөҕөнү иитэн-үөрэтэн таһаарбыккыт, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ үөрүүлээх, көтүүлээх күннэри, нус-хас олоҕу, ыарыы ылласпатын, кырдьыы кыттыспатын оҕолоргут сиэттэргит ситиһиилэринэн уйдаран олоххут өссө да уһун дьоллоох-соргулаах буоллун диэн күндү учууталларбытыгар алгыспытын ыытабыт, эҕэрдэни эттибит. Эҕэрдэни кытта эһиги үөрэппит бастакы выпускут оҕолоро 1973 сыллааҕы Догдоҥо оскуолата диэн ыыппыттара Мария Васильевна, Дмитрий Васильевич бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күҥҥүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Таатта улууһун Ытык Күөл нэһилиэгин баһылыгын хорсун хоодуот үлэни кыайа тутар сатабыллаах салайааччы Павлов Егор Иннокентьевиһы дойду президенэ Владимир Путин «За помощь при тушении лесных пожаров» диэн бочуоттаах наҕарааданы наҕарааданы ылбытынан ититик истиникэ эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Үлэҕэр өссө ситиһиилэри ылар ситиһиилэри тургун туйгун доруобуйаны нус-хас олоҕу Таатта улууһуттан Ытык Күөлтэн Иванов Петр Николаевич Сиэрэй Масса. Үтүө күнүнэн диэбиттэр Өймөкөөн улууһун Үчүгэй сэлиэнньэтиттэн этнокультурнай култуура киинэ үлэлиир күндү уолбун Гаврил Алексеевич Лазаревы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин, үлэҥ ситиһиилээх, олоҕуҥ дьоллоох, доруобуйаҥ туйгун буоллун диэн алгыспын тиэрдэбин. Хаҥалас Кыһыл Үрүйэтиттэн ийэҥ суруйар бары үчүгэйи кэрэни баҕара хаалла. Бүгүн кырдьык даҕаны кэдэр киһи сүргэтэ көтөҕүллэр күнэ дии. Тоҕо диэтэр тоҕо? Бээтинсэ. Нэдиэлэ хаалыытыгар хайдаа эрэ били бастаан ыарахан оҕус буолар дии. Онтон бээтинсэ буолла даҕаны түргэн тарҕан буолан хаалаҕа дигин да. Үксээн, үксээн, үксээн бээтинсэҕэ үктэнэбит. Сэбдьэ күндү көрөөччүлэр онтон Киһи, үлэһит киһи көстүүтүнэн даҕаны кэрэ, ис-иһэ даҕаны олус дириҥ буолар, майгыта даҕаны үчүгэй. Онон дьэ биһиги биир идэлээхпит Екатерина Захарова үлэһит тыа дьонун биһиги сахабыт телевидениетигэр билиһиннэрэ көрдөрө сылдьар. Бу сырыыга кини Өймөкөөн улууһун Томтор бөһүөлэгэр олорор аатырбыт биллиилээх сылгыһыкка Николай Тимофеевич Винокуровка ыалдьыттаата. Сиһилии кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Ханнык да улууска тиийдэххэ, киэн тутта кэпсиир, убаастыыр, ытыктыыр киһилээх буолаллар. Өймөкөөн улууһун биир оннук тумус туттар киһитинэн Николай Тимофеевич Винокуров буолар. Россия уонна Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Государственнай бириэмийэ лауреата, Россия бочуоттаах фермерэ, тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата, саха ыраас хааннаах боруода сылгытын иитээччи, үөрэтээччи, тарҕатааччы Николай Тимофеевич Винокуров Дьөһөгөй оҕотун иитэн хаһаайыстыба тэриммитэ быйыл оруобуна 30 сыла буолла. Төһө да аата-суола үрдүк, толору буоллар, Николай Тимофеевич саха киһитин сиэринэн бэрт сэмэй, үтүө-мааны киһи. Манчаары диэн от. Бу ону кини хии турар. Аа, хии турар. Бу бар да? Аа, ти манчаары диэн. Күөхтүү, күөхтүү тоҥорот. Күөллэр кырыыларыгар үүнэр. Ааха. Көрүнү кини бу манчаарыны сиэн хайыыр диэн. Аа, ылгылар кыстыыллар. Бу буоллаҕына липида диэн баар хатта. Үүнээйигэ киниэхэ от сыата. Ол от сыата күөх бэс ыйыгар үүнэн турар оттооҕор 200 төгүл үрдүк. Көр, сыата. 200 төгүл айың оттон үрдүк сыата. Ол иһин дьэ бу маны иһиэби сылгы үрдээн тупсар. Бар бу наачы үрдүк аһырбат да. Тонор хаһаайыстыба дьааҥы тииптээх саха боруода сылгытын иитэр. Бу сыл тохсунньу маннайгы күннээҕи туругунан 365 сылгылаах, ол иһиттэн биэтэ 238. Аҕа уонтан тахса бырыһыан төрүөҕү ылар, алта сүрүн үлэһиттээх, ол эрэн быстах кэмҥэ эмиэ үлэһиттэри ылар. Тымныы оройунан аатырбыт, кыһыҥҥы өттүгэр 60 кыраадыс тымныылаах сиргэ саха сылгылара хаһан аһыылларын, томмотторун киһи бэркиһиир. Дьэ бу баар дикор. Аатырбыт күрүөлэр дьэ. Бу хаспакка тутабыт сөп да. Маннык маннык олордо эһэҕин. Көр бу төрдүгэр кырата хааҕын. Төһө сантиметр хаспыккыный бу? Бу уонча сантиметр хааҕын. Тоҕо диэххинэ уот сиэбэтин диэн. Уонна бу үҥкүүлээбэтин диэн, манна хамнаабатын түгэҕэ диэн. Ко бу кытаанаҕын көр тимир курдук. Көмтүн дүү хукту. Көмпүтүн дүү О көмпөккүн. Ол иһин уот сиэбэт. Аны эмэҕирбэт сапта. Бу түгэҕиттэн эмэҕирэр буоллаа дии. Ону батаал гыннаах буола кини эмэҕирбэт. Хыстыбыт сиринэн бу үчүгэйдик туохтааччы эмэҕирээччи. Булаҥҥын. Туруордун уонна бу сиэрдийэлэри лаҥҥын тоһоҕонон. Хаайдым бүттэ. Уонна бу. Икки тирээби. Сылгыһыттар саҥа технологиялары туттан олох хаамыытын кытта тэҥҥэ баран иһэллэр. Николай Тимофеевич этэринэн сылгы иитиитин кистэлэҥэ хаһан да муҥурун булларыа суоҕа. Ол курдук сылгы иитиитэ олус уустук, мындыр, үгүс кистэлэҥнэрдээх үлэ. Хатыры маннык хырыстахтарына киһи тиэн имэрийэн ин наһаа баҕарар. Ин чугаһаппаттар буолбут. Нас файла дикор, наши диксы уһуктараллар. Бары кыдьаас биэрэр бу. Оны кыдьаас биэ обычно көтөх буолааччы дии. Көр бу кыдьаас биэрэр дии хамсырын оны оҕолоохтор. Ди, шей баҕайылар. Бу буоллаана дьэ иту бу атыырыттан улахан тутулуктаах. Атыыр үчүгэй иһэринэн сылдьар, үчүгэйди биэрэрин көрөн истэн илдьэ сылдьар буола бу оҕолоро да ити бу эһэт тотуор сылдьар даҕаны биэрбэккэ этэҥҥэ айыллаппыт. Республика аатырбыт сылгыһыта Николай Тимофеевич Винокуров үлэтин-хамнаһын туһунан сиһилии алтынньы 25 күнүгэр бэнидиэнньиккэ үлэ дьоно биэриигэ көрөөрүҥ. Биир идэлээхпитигэр Екатерина Захароваҕа махтал. Дьэ, бу биһиги Николай Тимофеевич Винокуров туһунан олус үчүгэй интэриэһинэй сюжеты көрөн аастыбыт. Салгыытын бэнидиэнньиккэ көрөөрүҥ диэн өссө түгэл эһиэхэ ыҥырыыбытын ыытабыт. Субуота аайы 5 час 30 мүнүүтэҕэ Арыыга диэн реалити-шоуну үгүс киһи сэҥээрэ көрбүт. Дьэ, уон кыттааччы 200 тыһыынча уу харчы иһин киирсии, тургутуу түгэнин бу көрөҕүт. Ким бастыҥ буолуой, ким кыайыай, ким тургутууну сөптөөхтүк ааһыай, бу туһунан субуотаҕа 5 час 30 мүнүүтэҕэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу курдук тыҥааһыннаах киирсиилэр, интэриэһинэй оонньуулар эһигини күүтэллэр реалити жанрдаах арыыга диэн саҥа шоуну көрүҥ, истиҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Хас субуота ахсын уонна хас биир киһи туораан иһэр эбит. Дьэ бу субуотаҕа ким туоруур эбит, ону кэтэн көрөөрүҥ. Онтон сэтинньи 11 күнүттэн улахан экраҥҥа Петр Хики «Холодное золото» киинэтэ тахсаары турар кистэлэҥэ сыппыт архыып дааннайдарынан дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэҕэ олоҕурбут НКВД уонна бандьыыттар бандьыыттар утарсыылара көстөр. Суруналыыстарга уонна прокатка таһаарааччыларга анаммыт сабыылаах сеанска Ньургуйаана Егорова сырытта. 1942 сыллаахха Алдаҥҥа колхоз бэрэссэдээтэлэ Егор Павлов Ордон хаалбыт бандьыыттары, хаайылаахтары, күрүүйэхтэри түмэн, табаһыттарга, көмүсчүттэргэ саба түһэн кэрээнэ суох халыыр-талыыр түгэнэ баара. Оччолорго буолбут түбэлтэни экраҥҥа таһаарарга уустук үлэ барда. Эбиитин хоруона хамсыга мэһэйдэһэн, киинэ үс сыл оҥоһуллан, дьэ силигин ситтэ. Чахчылар элбэхтэр, тоҕо диэн бу киинэ кырдьык хэп ону ол да буоллар буона араас холоро ити сыаналар деталлары инженерти буолбут түбэлтэ холоро ити герой таҥаһан хабын иин дьиннээхти архивка бартоһулла дьык-дьыктыник таҥнар этилэр Уонна ити көмүс иин туһунан холор дьиҥнээх барыта. Дьон сэргии дьаһаныыбын, тоҕо диэн биһи история буоллаҕа дибит да. Кыдьыктыы туох буолбутун ханна баарынан кэпсээтибит, киинэ тылынан. Сейфкэ хатана сыппыт дьыаланы таһааран, сиһилии үөрэтэн Любовь Борисова сценарийын суруйда. Онон сорох прототиптар хос ааттара хайдах баарынан көстөллөр. Устар бөлөх Саха сирин соҕуруу өттүн көрдөрөөрү Алдаҥҥа экспедиция быһыытынан тиийэн үлэлээтэ. Холодное золото саха киинэтигэр ураты уонна саҥа жанр курдук ылыныахха сөп. Жанра военный драма курдук буолара буолуо. Оттон биһи көрүүбүтүгэр истерн диэн вестерн, то есть вест, да, ист, по-моему, North Eastern да яка по северо-восточный буолар буола. Сценарий өрөбүтэр архивнай данныйдары раскритикаммыттара. Оны үөрэтэммит максимально реалистичный гынан оҥоратаабыт. Но документальный гыммахара бэйэбит көрүүбүтүн оҥоратаатыбыт. Көр! Сутаакы олоҕу аҕалбыт! Эһиги кэргэттэргитин илдьэ барбыт иэдээннээх сэрии бүппүтүттэн үөрүөх тустаахпыт! Уус-уран киинэҕэ суобаска чиэскэ болҕомто ууруллар. Сүрүн идеятынан дьиэ кэргэн, оҕо уонна көҥүл туһугар киһи тугун да кэрэйбэт түгэнэ ойууланар. Баанданы тутарга НКВД үлэһитэ Карасев ананан барар, сүрүн оруолларга Петр Баснаев уонна Аскалон Павлов оонньоотулар. Ол эмиэ бэйэтэ туспа историялаах этэ. Бастаан Баснаевы уонна оруоллар таннар этэ. То есть бандит Аскалон онньохтоото, НКВДшнига Баснаев онньохтоото. Еще бэт көстөр этилэр. Онтон токуйдаан баран тохту санаабытым. Осколону үксүн бандит оролор көрөллөр бары. То нестандартный подход надо диэн. Атастаһыннар буппутун кэнниттэн еще табылына санаатыбыт. Киинэ устуута төһө да уустук кэмҥэ түбэстэр, дьиҥ олоххо олоҕурбут «Холодное золото» көрөөччү киэҥ дьүлүгэр тахсара олох аҕыйах кэм хаалла. Ыарыынан туох да уларыйыы тахсыбатаҕына, сэтинньи 11 күнүттэн республика бары киинэ театрдарыгар көстүөҕэ. Нюргана Егорова, Григорий Хлопков, Нюргуяна Егороваҕа махтанабыт. Дьэ, олус интэриэһинэй киинэ тахсаары турар эбитчи. Онтон дьэ бу афишаны көрөр буоллахха, бу билиҥҥи бириэмэҕэ ханнык киинэлэр буола туралларый? Син биир өрөбүллэргэ сорох-сорохторбут киинэҕэ сылдьыахпытын баҕарарбыт буолуо. Ыт диэн сахалыы киинэ күн бэҕэһээ сүрэхтэннэ уонна номнуо киинэ театрдарыгар таҕыста. Бу киинэ элбэх ситиһиилэммитин бука бары билэбит, көрөбүт. Онон дьэ олус интэриэһинэй киинэ тахсыбыт эбит. Неисправимый Рон диэн бу мультипликационнай киинэ тахсан үгүс дьон дьүүлүн ылла уонна дьэ кутталлаах киинэни бу хоррор маннык триллер жанрдаах киинэни сэҥэрээччилэргэ Хэллоуин убивает диэн урукку киинэни саҥардан оҥоруу салҕааһына тахсыбыт эбит. Уонна дьэ олус үчүгэй бу уруккаттан бара турар Семейка Адамс, Не время умирать, Веном иккис чааһа бара тураллар. Онон дьэ бу маны курдук киинэлэргэ сылдьан сүргэбитин көтөҕүөхпүтүн сөп. Онтон Дьокуускай ыллара бэстээх хайысханан сүүрбэ салгын олбохтоох сууданалары үлэлэрин саҕалаатылар. Быйыл Лена Турфло Дьокуускай 203 микрорайонугар күүтэр сааланы тэрийдэ. Пассажирдар сырыыларын сыаната 1000 солкуобайга тэҥнэһиэ. Сарсыарда 7 чаастан киэһэ 6 чааска диэри үлэлииллэр. Чааһынайдар 10 салгын олбохтоох сууданалары үлэлэтэр. Сыаната билигин 1000 солкуобай. Ону таһынан Аллараа Бэстээх, Таркылаах сэлиэнньэтигэр паром алтынньы ый бүтүөр диэри сылдьыаҕа диэн иһитиннэрэллэр. Ити курдук чугас дьоҥҥутугар бу өрүс нөҥүө туорааһын туох эрэ баар буоллаҕына, бу 203 микрорайоҥҥа тиийэҥҥит билсиэххитин сөп. Итиэннэ ото бу биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин илии баттаабыт ыйааҕынан бу алтынньы 30 күнүттэн сэтинньи сэттис күнүгэр диэри бу Арассыыйаҕа Эпидемиологическай балаһыанньа кытааппытынан сибээстээн өрөбүллэринэн биллэрдэ. Онон бу өрөбүллэри баттаһа эмиэ туһалаахтык эһиэхэ атаараргытыгар ыҥырабыт. Бу нэдиэлэ тоҥ кыдьык даҕаны куһаҕана суох сонуннардаах буолла. Уһук Илиҥҥи федеральнай округ олохтоохторугар Дьокуускай Москва уонна Дьокуускай Санкт-Петербург куораттарга субсидированнай чэпчэтиилээх билиэттэри дьэ таһаараннар үөрүү-көтүү үгүс. Оннук. Дьоттон күндү көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ саҥа күн биирии бээтинсэтээҕи таһаарыытын түмүктүүрбүтүн көҥүллээҥ. Эһиги олоххутугар үөрүү-көтүү үксээтин, өрүү саха телевидениетин кытта бииргэ буолуҥ. Биһиги эһиэхэ анаан үлэлиибит. Сэргэхтик сылдьыҥ, доруобай буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.